Зараз дивився прямий ефір там по інтернету в кабінеті. Я вам хочу сказати, що ситуація дуже непроста в державі. Дуже непроста. Вона все, так скажу, на русскому, вона все нагнітається, нагнітається. І зараз йдуть, от в даний момент, в цю хвилину, йдуть просто бойові дії. Серйозні бойові дії. Убійства, там скорої допомоги не успівають вивозити ранених, мабуть, убитих. И давайте хоть здесь проведем нормально сессию спокойно, без всяких больших споров. Я знаю, что у вас проходили очень большие дискуссии, споры в заседаниях депутатских комиссий днями и вечерами. И как мне доложился Дмитрий Валерьевич, что все вопросы как бы утрясли, все вопросы, по всем вопросам договорились. Поэтому мы сегодня здесь должны плодотворно поработать, несмотря на то, что у нас очень-очень много вопросов. Сейчас. Шановні депутати, на запрошення. На початку сесії хочу повідомити всім присутнім та мешканцям міста Южного, що сьогодні, 20 лютого, президент України Віктор Янукович оголосив Днем жалоби в Україні. В зв'язку з людськими жертвами, внаслідок масових заворушень в Україні, оголошую хвилину мовчання. Дякую. Цей день по всій країні будуть приспущені державні прапори на будинках і спорудах органів державної влади, а також відмінені розважально-концертні заходи та внесені відповідні зміни до програми телепередач. Ось така ситуація у нас зараз в державі. Переходимо до роботи. До складу Южинської міської ради обрано 36 депутатів. На сесії присутні 32 депутата. Міський голова. 32 депутата. І інші відсутні з різних причин. Кворум для роботи сесії 19 осіб. Сесія спроможна розглядати питання і приймати рішення. Є пропозиція відкрити 35-те засідання сесії Южинської міської ради 6-го скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Прийнято. Засідання сесії Южинської міської ради оголошую відкритим. Шановні депутати, на сесію Южинської міської ради запрошені керівники структурних підрозділів Южинської міської ради, представники засобів масової інформації, ну, як практично, як завжди на всіх сесіях. Вам був розданий проєкт порядку денного. Надійшла пропозиція зняти з розгляду такі питання. 41-е. Дивіться, щоб я не... Перенести на наступну сесію, вони требують доопрацювання. 41-е. 45-е. 46-е. І 55-е. 55-е, да. Погоджуємось? Якщо погоджуємося, тоді наступне питання. Так. І ще додаткове, да, додаткове. Шановні друзі, вам також був роздано 10 додаткових питань. І пропоную їх включити до порядку денного. У вас є ці додаткові питання? Так. Да. Подивіться уважно також, щоб я всі не зачитував, тому що їх тут багато. Та ще 7 додаткове питання перенести першим після секретаріату. Та от... Ну, візьми просто на контроль, щоб... Сьоме питання додаткове. Десяте вам роздано у вас на робочому місці. Подивитесь десь там. Так. Погоджуємося з тими питаннями? Якщо погоджуємося, то прошу голосувати. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Ну, бюджет останнім розглядом, як завжди. Проти. Утримались. Прийнято. Переходу обговорення питань. Про секретаря 35-ї чергової сесії Южинської міської ради 6-го скликання. Що зняти питання? Можна? Предлагаю. Ну вже затвердили, вже проголосували. Можна. Давайте ми дійдемо до нього. Потім до порядку, дійдемо до цього питання, ви його внесете, щоб зняти, будемо розглядати.
про секретаріат до 35-ї чергової сесії Южинської міської ради 6-го скликання. Згідно даного вам проекту рішення, Литвинчук Елада Дмитрівна, керівник секретаріату сесії, Степанець Наталія Петрівна відповідальна за ведення протоколу сесії. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Звіт про сьоме додаткове про надання згоди на прийом до комунальної власності Южинської міської територіальної громади комплексу санітарно-епідеміологічної станції, який розташований за адресою Одеська область, місто Южне, проспект Григорського Десанту, 25, зі спільної власних територіальних громад сіл, селищ, міст Одеської області. Це трохи може потребує пояснення це. Чого така швидкість? Тому що зараз буде представник обласного фонду комунального майна власності, комунальної власності. І це рішення потрібно для того, щоб його розглянули вже на обласної сесії під час розгляду обласної депутатської комісії, тому що на завтра готується сесія обласної ради. Там також буде це питання, треба його вже прийняти до його приїзду. Нема заперечень? Це для нас, це в наших інтересах. Це ми беремо нашу власність. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Наступне питання. Звіт про виконання міської програми соціального захисту окремих категорій населення 2013 рік. Нема заперечень? Приймаємо? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження змін та доповнень до положення комунального спеціалізованого закладу Центр соціальної реабілітації дітей інвалідів міста Южного, затвердженого рішенням Южинської міської ради від 24.10.2013 року. Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати? 31 за. Хто проти? Утримався? Прийнято. Про затвердження заходів та завдань програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста Южне на 2014 рік у новій редакції. Є питання? Ні, не було. Хто за, прошу голосувати? 31 за. Хто проти? Утримався? Прийнято. Про надання згоди на передачу основних засобів управління житлово-комунального господарства Южинської міської ради Фонду комунального майна Южинської міської ради. Відпрацьовано не було. Хто за, прошу голосувати? 32 за. Проти? Утримались? Прийнято. Звіт про здійснення державної регуляторної політики в місті Южному за 2013 рік. Нема заперечень? Нема. Ознайомлені? Хто за, прошу голосувати? 31 за. Хто проти? Утримався? Прийнято. Звіт про виконання програми розвитку малого і середнього підприємництва в місті Южному 2013-2015 роки за 2013 рік. Нема заперечень? Ні. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження внесення змін до рішень Южинської міської ради від 18.10.2012 року про затвердження програми розвитку малого і середнього підприємництва в місті Южному на 2013-2015 роки. Хто за, прошу голосувати? 30 за. Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження заходів та завдань програми розвитку інфраструктури міста Южного на 2014-2016 роки у новій редакції. Приймаємо? Відпрацьовано, так. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримались? Прийнято. Про внесення доповнень до додатку номер 2 рішення Южинської міської ради від 19.12.2013 року про затвердження програми приватизації відчуження майна комунальної власності територіальної громади міста Южного на 2014-2015 роки. Відпрацьовано. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати? 29 за. Проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до пункту 3 рішення Южинської міської ради від 19.12.2013 року про збільшення вартості основних засобів підприємств та установ комунальної власності на вартість поліпшень, вартість реконструкції будівництва та капітального ремонту, здійснених управлінням капітального будівництва. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати? 30 за. Проти? Утримались?
Прийнято. Про надання згоди на прийняття до комунальної власності Южинської міської територіальної громади зовнішніх мереж освітлення будинкових територій, житлових будинків, розташованих за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Новобілярська, будинки 22-24. Відпрацьовано. Хто за, прошу голосувати. 30 за. Проти? Утримались? Прийнято. Наступне питання. Про затвердження розпорядження міського голови від 21.11.2013 року про надання в оренду додаткових нежитлових приміщень комунальної власності загальною площею 99,67 квадратних метрів, розташованих за адресою Одеська область, місто Южне, порт Григорівського десанта, будинок 26А, територіальному управлінню Державної судової адміністрації України в Одеській області з метою розміщення Южницького міського суду. Нема заперечень? Нема. Хто за, прошу голосувати. 32. Проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін до рішення Южницької міської ради від 26.06.2007 року про затвердження положення про порядок передачі в оренду приміщень та майна комунальної власності Южницької міської територіальної громади. Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати. 31. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про погодження умов проведення конкурсу об'єктів комунальної власності, розташованих в будинку торгового центру за адресою Одеська область, місто Южне, проспект Леніна, 19, які підлягають приватизації шляхом продажу за конкурсом за відкритістю пропонування ціни за принципом аукціону. Є питання? Відпрацювали у комісії. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримаємо? Нема. Прийнято. Про звільнення комунального позашкільного навчального закладу Южинський міський спортивно-здоровчий центр від сплати відшкодування експлуатаційних витрат на 2014 рік. Зауваження були? Ну, приймаємо? Ні. Не приймаємо? Тому що це бюджетна установа і можна передбачити кошти через бюджет на утримання, тому що це, ну, є якісь теж... Яке рішення профільної комісії? Відмовити. Відмовити? Та доручити управлінню фінансів та управлінню освіти відпрацювати кошти на фінансування цього закладу. Голосуємо? Так. Людмила Володимирівна, приймається таке рішення? Да. Хто за, прошу голосувати? За те, щоб відмовити. Відмовити і знайти кошти в бюджеті? Хто проти? Утримались? Одна утрималась? Дві утрималися? Рішення прийнято. Про звільнення громадських організацій від сплати відшкодування експлуатаційних витрат на 2014 рік. Нема питань? Ні. То... Ні, це друге. Це інше питання. Нема заперечень? Це інше. Хто за, прошу голосувати. Це громадські організації інші. Це бюджетна установа. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Прийнято. Про внесення доповнень до пункту 2 рішення Южинської міської ради від 19.12.2013 року про надання згоди фонду комунального майна Южинської міської ради, комунальному підприємству «Міський житлово-комунальний центр», комунальному закладу «Южинська міська лікарня» на укладання договорів позички на 2014 рік. Є питання? Працьовано, ні. Одне питання, яке ми? Ну, хочу якого об'яснення, ну, пояснення, тому що йде річ про Южинську міську лікарню. Ні. У нас є просто общее рішення, в котором є і лікарня предоставляє, і МЖКЦ. А це просто в це рішення вносимо зміни, тому що Южинське міське казацьке товариство не подало, коли ми приймали общее рішення. І тепер ми в це рішення вносимо доповнення, що Южинське міське казацьке товариство теж буде пользуватися правом позички. Давайте названня поміняємо. Ну, названня, так рішення називається. А це названня рішення. Тише. Малкіна, давай. Не. Дело в том, что решение абсолютно правильно, так оно называлось. Оно распространялось на эти два учреждения, да, на два предприятия. Вот оно также на два и распространяется, только в него вносится дополнение. Это название решения. Написать в решении, назву решения читать автор. А это одно решение, в нем у нас все сведено, поэтому оно так и читается. Какая разница? А что по сути меняется? Ничего не меняется. Так, голосуем. Кто за, прошу вас? То мы сейчас на этом питании, которое не меняет сути, будем... Сейчас казаки останутся без льгот. Кто против? Так, сколько за? Против. Утримались. Один.
Рішення прийнято. Про встановлення початкової ціни об'єкту нежитлового приміщення будинку торгового центру загальною площею 37,3 квадратних метрів, літера А, що складається з приміщень 220-12-1 площею 23 квадратних метра, площа сумісного користування коридору без визначення меж натурі 10,3 квадратних метрів, площа сумісного користування підвалу без визначення меж натурі 3,4 квадратних метра, що розташовані за адресою Одеська область, місто Южне, проспект Леніна, 19, ща, що підлягає приватизації шляхом продажу за конкурсом з відкритістю пропонування ціни на, за принципом аукціону. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати? 29. Проти? Утримались? Прийнято. Про встановлення початкової ціни об'єкту нежилого приміщення будинку торгового центру загальною площею 42,8 квадратних метрів, літера А, що складається з приміщень 113-1, 113-2, 113-3, 113-4, 113-1 і 113, і площею 37,1 квадратних метрів, площа сумісного користування підвалу без визначення меж натурі 5,7 квадратних метрів, що розташовані за адресою Одеська область, місто Южне, проспект Леніна, 19, і що підлягає приватизації шляхом продажу за конкурсом за відкритістю пропонування ціни за принципом аукціону. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми містобудівного кадастру міста Южного на 2012-2016 роки, затвердженої рішенням Южницької міської ради від 14.12.12 року. Не було зауважень. Хто за, прошу голосувати? 30 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель міста Южного за рахунок коштів, які надходять у порядку відшкодування витрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва на 2012-2013 роки, затвердженої рішенням Южницької міської ради від 18.10.2012 року. Є питання? Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались? Прийнято. Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Біляєву Еліані Якубівні на внесення доповнень до договору оренди на земельну ділянку номер 95-13 від 13.03.2003 року, яка розташована в Приморському парку для будівництва кафе на 75 місць. Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати? 29 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про надання внесення змін до рішення Южницької міської ради від 30.05.2013 року про поновлення договору оренди на земельну ділянку від 07.02.2003 року номер 91 під розміщення кафе, розташоване за адресою Одеська область, місто Южне, пляжна паркова зона, багатопрофільна фірма «Пір», яка діє на правах товариства з обмеженою відповідальністю. Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати? 28 за. Хто проти? Утримались. Один утримався. Прийнято. Про внесення змін договору оренди земельної ділянки під розміщення комплексу виробничого та побутового обслуговування, розташованого за адресою Одеської області, місто Южна, вулиця Хіміков, 35, ПАТ «Водолей» від 26.05.2006 року. Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати? 30 за. Проти? Утримались. Прийнято. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка підлягає продажу і знаходиться в оренді товариства з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційної фірми «Ельмар» на території міста Южно Одеської області. Є питання? Відпрацювали рішення. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримались. Прийнято. Про надання дозволу зі складання технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж в натурі на місцевості земельній ділянці, яка перебуває у постійному користуванні гаражного товариства «Метро» під розміщення підземних гаражів за адресою міста Южна, вулиця Хіміків, 3. Працювали. Є питання? Так. Хто за, прошу? 29 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про надання згоди
публічному акціонерному товариству енергопостачальна компанія «Одеса Обленерго» на оформлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в короткострокову оренду терміну 5 років приблизною площею 0,3872 гектара для реконструкції та подальшої експлуатації ПС 110-35-10 кВт Сичавка за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Старомиколаївське, шосе 6 із земель територіальної громади міста Южного. Відпрацювали. Так, будь ласка, Вікторе. Я хочу виступити іменно по этому вопросу. Он касается не конкретно того вопроса, а компании «Одеса Обленерго». А може ми потім будемо, коли будемо 35 хвилин мати для обговорення? Я хочу заострити этот вопрос, тому що эта компанія не раз будет нам обращаться. Сьогодні не обращаються о виділенні землі, завтра нічого, що там нас попросять. Это в наших інтересах. А сама эта компания ведет в последнее время себя не очень красиво. Это уже свет на мизе. А мизе, где живут наши люди, и это территория города Южного. Значит, в последнее время я понимаю, что она хочет навести порядки, и все мы хотим, чтобы там документация соответствовала, был учет чего-то там. Но так как мы знаем, что в советское время много чего не делалось и даже дальше, и на сегодняшний день кое-что не сделано, но нельзя вести себя, как говорится так, мягко говоря, на главатах. Что они сделали? Первое, это они порезали оптоволоконный кабель, по которому жители МИЗа получали интернет. Ну, там был да, этот проект не был сделан, они сделали предупреждение, но этот предприниматель наш, Южинский, который ведет свою деятельность здесь, занимается этим проектом, понятно, что он не успевает, как мы все знаем, что это не так быстро делается. Он просил отсрочить этот момент, как бы, подключение, да. Нет, порезали кабель, который стоит немало денег, вы понимаете, просто на кусочки. Дальше, в этот понедельник, они проехали, отключили все наружное освещение. Опять же, то, что наружное освещение, да, там нет узла учета, не сделан этот отдельный провод, который включает наружное освещение. Жители МИЗа сделали за свои деньги, эти светильники поставили датчики, которые включают. Была схема расчетов за эти светильники, тоже эта схема не подошла. Приехали, просто отключили, сейчас этот наш микрорайон находится в полной темноте. То есть любое село здесь, которое в округе, светится гораздо ярче, чем наш город. Что я предлагаю? Что вот такие действия немножко надо приостанавливать. Понятно, что не все сделано, но в этом направлении работает Шестов, работают еще там люди, и нельзя так вот резко сразу все обрезать. Поэтому, Владимир Николаевич, я хочу, чтобы вы дали поручение Шестову протокольное на этой сессии, и хочу, чтобы все коллеги это поддержали, чтобы на следующую сессию внести изменения до бюджета, в которых уже посчитаны затраты на освещение этого поселка, там микрорайона. Не будем Шестову также взять на баланс все светильники, он на сегодняшний день говорит, что они у него не на балансе. То есть люди согласны подарить за МЖКЦ эти светильники. И вторым пунктом должно прозвучать, что выделить деньги на проект, потому что проект надо делать, это все понимают, но это дело такое не быстрое, то есть это затянется на год, может на два, так как мы понимаем, что сейчас сильно проплаты через казначейство не идут, но освещение нужно сделать, потому что сейчас это, мягко говоря, что там дети едут в школу, до автобуса дойти не могут, по этим дороге нет, так что маршруты учить. Хорошо. Ну, оно не має відношення до цього питання, тому що це потім вже до цього питання ми зацікавлені, щоб їм виділити землю, щоб вони робили там реконструкцію. Я знаю, що вони там вкладають біля 60 мільйонів гривень на реконструкцію ГПП «Сичавка». І я думаю, що це ми приймемо це рішення, так? А то, що відносно вашого
доручення, скажу, щоб я дав доручення, я даю доручення, я знаю, що ці питання вже розглядаються. Ми зараз вже запланували 50 тисяч гривень на проєктування, щоб ми знали, про яку суму йде мова. Якщо ми буде проєкт і буде, буде якась вже йти мова про конкретну суму, тоді ми на следующій сесії, ну, в березні вже перед сесією ми говоримо. Комісію вже далі. Нема заперечень? Нема. Протоколи запишіть. Вадим Володимирович на курсі, що на сесію вона готові. Так. Підключіть світ. Хто за дану пропозицію по 28 питанню, прошу голосувати. 30 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Зрікнення. Про надання з дозволу на оформлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в короткострокову оренду терміном на 3 роки під розміщення інженерної інфраструктури для забезпечення експлуатації будинку номер 440, який проєктується за адресою Одеська область, місто Южне, між житловим будинком проспект Леніна 5 та проспект Леніна 7, дочинному підприємству Санта Юг і земель територіальних громади міста Южне Одеської області. Це під подстанцією для жилих домів. Нема заперечень? Відпрацьовано. Хто за, прошу голосувати. Проти. Утримались. Прийнято. Про надання службі автомобільних доріг в Одеській області в постійне користування земельної ділянки під розміщення інженерно-транспортної інфраструктури для експлуатації та обслуговування автомобільної дороги державного значення міст М-28 Одеса Южне М-14. Ви всі питання вирішили? Ну, вирішили так. Є пропозиція від соціальної комісії в оренду надати, будь ласка, не постійне користування. Земельна комісія. Давайте земельна комісія. Там пояснение, почему на земельной комиссии как бы приняли это решение. Предварительно, вы знаете, мы дважды снимали с рассмотрения, да, сессии этот вопрос. Потому как было заявление только от службы автомобильных дорог Одесской области о том, чтобы передать им постоянное користование земельную делянку дороги от Южного до маяка возле припортового завода. Согласно закону, мы имеем отдать землю постоянное користование либо государственным структурам, либо коммунальным структурам, при условии, что у них на балансе находится какая-то недвижимость. Имеется в виду, в данном случае это покрытие асфальтное, которое находится на балансе у этой службы автомобильных дорог. Но на тот момент они нам не предоставляли такую документацию, последний раз мы писали им о том, чтобы они нам предоставили, какую территорию они хотят взять, и то, что на балансе находится у них это покрытие. Значит, эта документация пришла, на комиссии мы ее рассматривали, да, у них на балансе это покрытие, поэтому мы имеем право им передать постоянное користование эту земельную делянку. Также я хотел бы сказать, что потому что могут говорить о том, что вот мы отдаем землю городскую, что часть дороги, например, от якоря к порту, половина где-то этой дороги, где-то так, да, в Серединниково, да, она является, лежит на балансе, и земельный участок находится именно у этой же службы автомобильных дорог. Значит, на эту территорию, на эти автомобильные дороги мы ни одной копейки не тратили с бюджета на асфальт, чтобы мы понимали. Теперь есть такой тоже момент, какая же там ширина полоса этой дороги, которую мы отдаем. Она по всей протяженности разная, если брать эти реперные точки, которые стоят на протяженности длины. Там есть и 15 метров от разделительной оси влево и вправо, есть и 20-25 метров, то есть там где-то в районе 50 метров может быть полоса такая. Если мы начинаем говорить о том, что вот давайте мы оставим там обочины, будут наши или не наши, тогда мы должны понимать, что мы должны там эту дорогу и содержать. И косить, и убирать, что там будут бросать и тому подобное. То, что мы как бы никогда и не делали. Вот. Если там они захотят расширять или реконструировать эту дорогу, она у них как раз будет на балансе, и она у них будет земельная делянка. То есть как бы все в их правах. То есть как бы в данной ситуации земля наша отдавать как бы вроде бы и не хотелось, но с другой стороны мы на ней ничего не можем делать и не делали. То есть законодательно мы им имеем право это отдать, что они и просят. Поэтому, получивши документы на комиссию, остается наша, просто мы даем постійне користування. Да, да. Я так розумію, що земля залишається за нами, але ми передаємо постійне користування. Да. Добре, дякую. У вас є сьогодні дорога? У государственного предприятия, который... Например, так или иначе, на сьогоднішній день земля на балансі сьогодні облавтодора. Вона на балансі, вона не на балансі, не дорога, а покриття. Покриття. І так вона і зміниться в ній. А що міняється?
ничего не меняется. А смысл? Да. Нет, земля. Нет, согласно бюджету, нужно иметь земельный фонд, чтобы платить. Уважаемый Роман Васильевич, я попробую пояснить. Вопрос стоит о том, что сегодня все финансирование переходит органам местного управления из державных служб, скажем, державные там дороги и так дальше. А для того, чтобы тратить туда кошти, они должны мати на балансе эту землю и дорогу. Если у них не будет на балансе, они не смогут тратить деньги на ремонт дороги и строительство дороги. Так, еще, пожалуйста. Земля, дорога, да, Роман Васильевич. Владимир Николаевич, дороги, покрытие на сегодняшний день, как будет, так и остаются на балансе. Да, они должны быть землей. Не имеет значения, чем мы отдамо землю им, чем не отдамо. Не, все не может быть. Остается, но... Не, покрытие остается на балансе. Имущество так... не может быть отдельно от земли. Вот, я не знаю, может сейчас даже... Почему это не может ему не может быть? А как вы отдали в аренду все остальные учреждения без земли? Нет. Уважаемые друзья, это вопрос идет по всей стране. И решение принято на уровне государства. Практически это передавать, сейчас рассматривать на уровне области, государственной дорогой передачи, чтобы они могли тратить. Если мы сейчас проявим инициативу, послушайте, как Роман Васильевич, если мы сейчас проявим инициативу, не дадим, я думаю, что если они не перестанут ремонтировать наши дороги, я думаю, что мы от этого не выиграем. А мы практически ничего не теряем, мы даем постоянное користование. Мы что, можем этой землей, кроме дороги, пользоваться, или мы можем снять сейчас асфальт и этой дорогой пользоваться по другому назначению? Да никогда в жизни. Ну надо же реально смотреть на вещи. Но если реально смотреть на вещи, Владимир Николаевич, мы говорим не только в отношении той земли, которая находится непосредственно под покрытием. Мы же говорим и об обочинах. Так получается, что мы как сказал председатель комиссии о том, что мы передаем вместе с обочиной, потому что мы ее не косим. То есть мы отдаем вместе с обочиной для того, чтобы они косили их. Ну а что мы будем с той землей делать? Вот скажите, пожалуйста, мы что там будем строить что-то? Нормативная, да, база, под обочины. Что такое дорога вообще? Дорога это и обочины, и буэт. Это все вместе. Теперь мы только даем сгоду на подготовку документации. Они нам придут там, через год, через два, где будут четко указаны размеры этой полосы. Где мы можем потом повлиять ее уменьшить или же согласиться с тем проектом, который закрепим за больницей, будет больница уже строить сгоду, пусть они ее рисуют, мы даем сгоду, то они уже оформляют документы, и мы забовязаны погодить, мы забовязаны погодить, но замечание. То есть автодор имеет право разместить в кувете любую будку, любую и заниматься предпринимательской деятельностью на земле города Южного. Что вы предлагаете, товарищ прокурор? Да. Не принимать? Ну, а если Роман Васильевич в принципе прав, что есть покрытие твердое, которое находится на балансе автодора. Вот. Но земля принадлежит городу Южному. То есть, если мы передадим им постоянное крестование, они имеют право распоряжаться этой землей. Конечно. И обочины это тоже самое. Они не могут ее не ваши предложения, говорите, не давать, давайте не дадим. Ольга Васильевна, будь ласка. Пропозиция социальной комиссии. Давайте социальную комиссию. В аренду. Да в аренду они не возьмут, они же не будут платить 3%. Да это нереально. Что они будут там? У облавтодора нет на это денег. Так, кто? Подожди, мы депутаты, вы потом выскажешь. Пожалуйста, Назаренко. В начале сессии не удалось выставить такого вопроса. Я предлагаю этот вопрос снять на доработку. К сожалению, в нашей комиссии информацию по... Давайте снимем, да. Может. 20, 50, 30 метров мы не получили. В натуре... Мы понимаем, что там в этом расстоянии и ТИС, и машины стоят, и коммуникации многие проходят именно на этой земле. Столбы, электрика, связь и так далее. Надо хотя бы увидеть, что мы... Ну давайте снимем, давайте доработаем. Два раза снимали, третий раз снимем, не проблема. Домовились, снимем? Это же от этого не холодно, не жарко. Потому что город от этого не пострадал. Нема заперечек? Кто должен снять? Давайте снимаем. Надо еще кому-то заниматься. Комиссия, вот земельная комиссия занимается предметно. Григорий Васильевич. И Лиманскому доручим тоже, чтобы он вник в эти вопросы. Если я буду ехать машиной и съеду на обочину, и стану на обочине с трассой, то это я машину поставил на территории, на чужой территории. И с меня нет, и за ним будет, что будет, что нет, они платят. Вы ехали и вставили на обочине, что вам там, тоже говорят, что платите за это? Государство не переданное. От Вижу, от моей дачи, которая идет часть, половина дороги от нашего... Козак, да точно не разберется. Это линия дороги с землей. Это же это Дэна хотел сказать. Дэна, все вы хотели? Григорий Васильевич. Линия дороги с землей.
Так, тихо, тише, тише, тише. Давайте Денова послушаем. Тише. Да не будут они ремонтировать на чужой земле. Давай. Тише. Система меняется в государстве. Передают. Это раньше было в государстве, сейчас дают органы местного управления и облавтодор государственному предприятию. Бежал. Понимаете, что надо формулировка, что необходимо рассмотреть вопрос установления сервитутов и ограничений относительно прохода там коммуникации. Ну доработать, ну все, доработать. Для установления сервитута. Давай формулировка. Все деньги за ремонт содержания дорога в автодором здесь уже изложены стоимость бензина и ваш транспортный сбор. И они, согласно своему целевому назначению, должны ремонтировать эти дороги. И поэтому, Владимир Николаевич, я сейчас просто прошу вас, очень прошу, видите, у меня в руках ваша программа. Ваша. Вы тут нам написали всем, когда мы вас собирали, что расширение межмиста – цель утопия. И мы сдатны сделать это самостоятельно за рахунок коштів місцевого бюджету. Не надо деньги тратить. Вообще не надо ничего делать. Не отдавайте городскую землю. Ничего не меняется. Более того, вам город правильно сказал, что мы имеем право. Они ремонтировали, потому что не получают. А более того, на вашей, Владимир Николаевич, уже жизни, сколько раз менялось устройство облавтодора. То они были в Одессе, то они были в Киеве, то они были по городам. Более того, Виктор Иванович, теперь я обращаюсь лично к вам. Только что вы вставали и говорили, что на миссии у вас, когда вы передавали электромережи, тоже вроде как подняли, мы не можем их содержать. Что вы получили? С дорогами получится то же самое. Завтра придет новый хозяин, облавтодор завтра регистрируется в Межавтодор послезавтра, в Казакавтодор послезавтра, в Розавтодор. И потом я скажу, знаешь, что ты, ну-ка плати-ка, я тебе здесь отключу. Не отдавайте то, что вы не заработали. Пожалуйста. Все. Так, була пропозиція на зняти на доопрацювання. Я думаю, що Козак у нас такий, він дотошний, він розбирається і запросить всіх, хто йому потрібен, чи служби наші, виконавчі служби, і з Автодора запросить і так далі. І поручимо комісії допрацювати це питання. Нема заперечень? Накладання сервітутів та обмежень. Допрацювати. Що значить допрацювати? Я правильно говорю, що ми маємо право отдать эту земельную делянку. Ну, давайте еще, может, действительно, что-то в державе, пока сессию иншу проведем, что-то в державе поменяется. Зато земля осталась. Так, кто за то, чтобы на доопрацювание передает? Будь ласка. Ну, снять на... Давайте два предложения. Один снять и отклонить. Снять на доопрацювання. Давайте отак снять. Ні, ну какой-то наберет, наверное. Так, шановні, ви розумієте, я ж... Ну давайте, зараз я вже була не одна нарада в обладміністрації, де мене піднімали, критикували, що ми не приймаємо ніяких рішень. Тому давайте приймемо таке Соломонове рішення. Ми його зараз знімаємо на доопрацювання, а на якій сесії розглянемо, життя покаже. Фахівці попрацюють, юристи попрацюють, щось кажуть, що десь поміняється, і побачимо, що з цього вийде. Нема заперечень. Давайте ми його знімемо на доопрацювання, на яку сесію побачимо. Так. Все, голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Знімаємо. Дороботку. На предмет наложения сервитутов и ограничений. Так, скільки? 30. Хто проти? Хто утримався? Прийнято. Так. Про продовження терміну дії договору оренди на земельну ділянку від 03.08.2004 року номером 167 під розміщення магазину розташовано за адресою Одеська область, місто Южна вулиця Новобілярська, 30/2, фізичної особи підприємцю Ткачуку Андрію Анатолійовичу. Там 5 років було зауважено. Хто за, прошу голосувати? Зауваження 5 років. Хто проти? Хто утримався? Прийнято. Про продовження терміну дії договору оренди на земельну ділянку від 31.08.2004 року за номером 172 під розміщення тимчасових споруд для підприємницької діяльності кіосків «Наша ряба» і «Кури гриль», розташованих за адресою Одеської області міста Южне в районі житлових будинків вулиця Леніна 21, Григорська, Десант-Одеці, вулиця Приморська 21, фізичної особи підприємцю Заболотному Сергію Федоровичу. Ну там зауваження було розмірі орендна плата 6%. 6, да? 6, будь ласка. Да. На нашей комиссии рассмотрели этот вопрос и было предложение поручить отделу архитектуры разработать
единые требования к размещению малых архитектурных форм в смысле благоустройства вокруг этого и внешнего вида. И принимать эти решения, вот 32-е, 33-е, после того, как будут разработаны эти требования с учетом этих требований. Чтобы предприниматель уже заранее знал, что для того, чтобы ему продолжали аренду давать, ему нужно там благоустроить, ну, тренер, чтобы он собрался, чтобы люди соблюдали. Вы понимаете, что делать будет 10 лет заниматься? Давайте срок поставим, ну зачем же 10 лет будет? Утвердим на следующей сессии новые архетипы, включая для всех МАФов. Такое было поручение от земельной комиссии. На следующую сессию вынести все архетипы всех типовых форм, которые должны быть. И мы их должны... Нема заперечень? И благоустройство вокруг них, да. Да. Все, давайте на другій сесії ми затвердимо, щоб ми, розумієте, оці МАФи, наші маленькі ці споруди, у нас на кожній сесії йдуть якісь дискусії. Давайте, ми що, невже ми за скільки років не можемо один раз поставити крапку над цими всіми питаннями? Утвердити, затвердити, яка повинна бути форма, і затвердити, де повинні стояти. І закрили цю тему, більше ніколи до неї не повертатися. А ми кожен рік, кожну сесію, і ніяк не можемо їх поділити. Не можемо поділити ці МАФи, не можемо поділити ці точки і форми їх. И если мы не сделаем до следующей сессии, что мы примем решение? Мы не сделаем 100%, я в этом уверен. Давайте мы, когда мы перейдем до этих МАФов, я знаю, что уже депутаты, земельная комиссия затвердила в всех микрорайонах уже, где должны расположены быть эти МАФы. Четвертый мы разглянули, или нет? Есть, не все. А? Ну, еще не вынесли мы на сессию. Еще четвертый остался. А что мы по одному микрорайону? Чего мы сразу не вынесем? С третьим уже две недели разбитаем. По одному в сессию нормально. Я вас дуже прошу. Я прошу, хвилиночку. Я дуже прошу земельну комісію, архітектуру, наші всі земельні питання. Давайте, це я даю доручення, і останнє даю доручення, на слідуючій сесії затвердити всі точки МАФів раз і назавжди. І затвердити форму, які вони повинні бути. В тому числі вдоль дороги. Дена, я вам зараз за трибуну буду доповідати вдоль дороги. Чого ви починаєте подкалувати? Дороги. Які тут дороги? Ні. Ви можете йти до Одеси? Чого там не розміщали? До Одеси? Так. Ну це чим глупі? Тут питання серйозне розглядаємо. Ви починаєте доставляти своїх 5 копійок. Я вам ще раз говорю. Які автодори, які дороги, які там будки стоять? Ми ще не передали. Не переводьте в шутки, я вам ще раз говорю, питання дуже важливе, щоб ми до цього питання більше не повертались. З врахуванням цього доручення та 6% орендна плата. Так, приймається? Ні? Горінь, будь ласка. Да. Я считаю, что довольно в питании, если 6%, опять же, могут речь стоимость тех же людей. Там 3% это 120 рублей в месяц, а так будет 240. Пол курицы. Да, поэтому... Сегодня это такая сумма, завтра будет... Так, шановні, давайте на голосування поставимо. Є 6, а ви скільки? 3 хочете ставити? Було 3%. Давайте було 6 і 3. Ставлю на 6, не погоджуємось 3, поставлю на 3. Хто? А? От ставьте правку сначала Горіна, может, на 3. Так, хвилиночку. Если даже их освободить от 3%, она не подешевеет, курица, я вас уверяю. У нас комиссия, как называется? Комиссия, но это земельная. Так. Козак, да. Ваша комиссия разгадала это питание? Да. 6%, 6, ваша... 6 это было предложение по... Нет, по благоустройству было. И перенести на следующую сессию. А, вообще перенести на следующую сессию? Правильно. Чтобы уже с утвержденным было положение. Срок позволяет, 31 августа у него. А давайте снимем. Хорошо, если 31 августа, давайте ее снимаем. Кто за то, чтобы снять это питание? И 32, тогда и 33. Кто голосует? Рахуйте. В течение месяца мы это рассмотрели. Если мы рассмотрели, то там автоматически продлевает. Ну зачем это? Автоматически. Там же срок действия. Снимается голосование, давайте. Автоматически считается продленным договор. Если мы в течение месяца не рассмотрели на сессии его вопрос, то договор считается автоматически продленным на тех же условиях, которые были. Ну зачем? Я в своем бюро делал, где напишите предупреждение, что договор располагается. Что? Это в законе о
аренды земли, что если предприниматель обратился с продолжением срока только аренды, мы обязаны в течение месяца рассмотреть. Если мы в течение месяца не рассмотрели, то договор считается... Ну давайте, это добре. Ну скажите, будь ласка, в нас цена аренды, вона ж не має відношення до форми цієї МАФу. Так чому ми будемо це прив'язувати до другого? Да, сьогодні ми говоримо за аренду. 6%, так, внесли пропозицію? Ну, є така пропозиція. Голосуємо? Да. Хто за те, щоб внесли, щоб орендну плату встановити 6%, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, сімнадцять, сімнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дванадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять сім. Двадцять сім. Рішення прийнято. Так, переходимо далі. Наступне питання. Про продовження терміну дії договору оренди на земельну ділянку від 17-го підрозділу тимчасових споруд для підприємницької діяльності кіоску «Наша ряба». То же саме. Прошу вибачення. Хто, знімається це 20-33, який тільки вже зачитав. Хто проти? Я вибачаюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто утримався? Два, три, чотири. Рішення 5. Рішення прийнято. А скільки ви начитали перший раз, тепер посчитайте? 24. Проти, 5 воздержалось. Скільки перший раз? Скільки прочитали? З 36. У нас 34 чоловіка. 34, посчитайте. 26 було завчора. Ну, 26, посчитайте скільки. 5 і 4, скільки буде? 20, 30 якраз і виходить все. Це як було б 19-20, я розумію. Якщо 26-27, тут, розумієте, воно ніяк не пляше. Про продовження терміну дії договору оренди на земельну ділянку від 17.05.24 номер 159 під розміщення тимчасових споруд для підприємницької діяльності кіоску «Наша ряба», розташованої за адресою Одеська область, місто Южне, проспект Леніна, 9, фізичній особі підприємцю Заболотному Сергію Федоровичу. Тут що йде, про що йде мова? То же саме, ті ж 6% і так далі. 6%, так? Да? Ставимо на голосування? Так, да. Хто за, прошу голосувати. Я вже не рахую, бо зараз, щоб до мене претензій не було. 22 за. 22 за. Хто проти? 3, 4, 5. 5. Утримався. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5. Так. Сходиться? Да. Сходиться. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка підлягає продажу і знаходиться в оренді фізичної особи підприємця Тофана Бориса Івановича на території Южнівської міської ради. Що з цього приводу? Нема заперечень? Ні, нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Викупає. 69 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до рішення Южнівської міської ради від 14.12.2012 року про надання фізичній особі підприємцю Іоганну Володимиру Олександровичу земельної ділянки під розміщення інженерно-транспортної інфраструктури для господарської діяльності, ресторану та готелю «Охотничий дом», який розташований за адресою Одеської області, міста Южного, проспект Ленина, 17Г. Є питання? Нема хто? Голосуємо, хто за? 29 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка підлягає продажу і знаходиться в оренді фізичній особі підприємця Йогана Володимира Олександровича за адресою Одеської області, місто Южне, Южна вулиця Леніна, 17. Це продаж. А ні, там... ні, у вас був 35-й, да? А це внесення змін 36-й, що це, ви просто не перевернулися. Було 36-й, 35-й, значит, все правильно. Ну, отсюда, просто вот 36-й, вот он, про внесення змін. Это в договор. Это уже было. 35-й, 36-й про внесение змін. Да, проголосовали. Проголосовали уже тоже? Да, 35, хвилиночку. 35-й про внесение змін, а 36-й про проведение экспертной грошовой оценки. Це ми 35-й проголосували, я ставлю 36-й. Дня не наоборот стоять. Хто за, прошу голосувати? Про проведення експертної грошової оцінки. Я все рішу, повістки дня по-другому. Скільки? Хто проти? Утримались? Прийнято. 36-й не голосували. Про проведення експертної...
37-й сейчас. 37-й, нова редакція. Про розірвання договору оренди на земельну ділянку від 09.09.2009 року між Южинською міською радою та виробничо комерційним колективним підприємством «Веліс» площею 0,3480 гектар під розміщення виставково-складського комплексу в комунальній складській зоні міста Южно-Одеської області. Які питання? Погоджуємось? Да, там правка. Нова редакція, там на рік наперед він должен заплатити за орендну плату з урахуванням цієї правки. Хто за, прошу голодати справу? Набуває чинності рішення тільки після сплати. Якщо він не згоден, то воно не буде набувати чинності. Так, з правкою прошу голосувати. Хто проти? Утримався, прийнято. Я вам скажу, це питання розглядалось, це не тільки питання Мілавана, це питання міста. Може там питання стояло, що він виведе свою базу із Міза. А я бачив, що він тут переіграв, він не хоче від цієї землі відказувати, так розумію, що він планує базуватись на Мізі постійно. Ну це ще бабка надвоє гадала, це ми ще до цього питання, думаю, повернемось колись. 38 питання. Про надання дозволу управлінню капітального будівництва Южинської міської ради на оформлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в короткострокову оренду терміном на 5 років з правом передачі в суборенду приблизною площею 0,5399 гектар під будівництво односекційного 16-поверхового житлового будинку номер 1Г за адресою Одеська область міста Южне, другий мікрорайон із земель територіальної громади міста Южного. Там правка, там буде місто Мартинюка, буде Губка, Олександр, там друге письмо і на то состав. Нема заперечень? З урахуванням цієї правки. Прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про укладання договору на внесення плати за фактичне використання земельної ділянки, яка знаходиться за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Хіміків, 23, Фонтанському сільському споживчому товариству. Є питання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Та утримався. Прийнято. Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Лисякову Валерію Петровичу на внесення доповнень до договору оренди на земельну ділянку номер 36/151 від 26.10.2001 року, яка розташована за адресою Одеська область, міста Южна, вулиця Приморська, 20. Є питання? Є питання. Є? Є питання. Хто доповідає? І хто висловлює думку? Там давайте. Треба з'ясувати деякі обставини. Дайте по причому. Ми планували зняти з порядку денного зв'язку з поясненням юридичного відділу, а саме з відсутністю договору оренди. Тобто ми повинні внести зміни. Ми доручимо, знімаємо це питання, доручимо юрвідділу звернутися з листом для отримання відповіді від Держкомзему та налогової, чи є цей договор дійсний. Я утверждаю, що юрвідділ врет, у мене в руках договір оренди. Бо ви подивіться, якщо голова дасть справу вистачить. Утверждаю, що юрвідділ врет. Зараз, подождіть. В чому в нас сьогодні стоїть питання про те, що виникає питання про те, що немає відповідних документів щодо... Підтверджують, що цей договор дійсний. Що цей договір дійсний, так? Да. Козак, так? Так. Це хто нам повинен дати офіційну інформацію про цьому договору? Ну, Держкомзем. Держкомзем, там, мабуть, налоговий. Держкомзем? Да. Хто в нас говорить? В нас юридичний від? Ви говорите про те, що такого договору нема? Уважаємо депутат, якщо вже починаємо говорити, то давайте говорити прямо. Город відвів земельний участок під розвідувальну станцію в своє время Русяков. В 2007 году Русяков, пользуясь тим, що він має добру оренду на земельному участку, заключив договор з другим предпринимателем, не буду називати фамілії, і вони через суд оформлені на даному земельному участку або рядом з даному земельному участку, яке накладається право частної собственності на землю. Тобто, отримали через Київський суд, минує нас, ми об цьому взагалі не знали, отримали госакти на право частної собственності. В соответствии з законом, якщо договор оренди прекращається, якщо на земельний участок перейшло право частної собственності. То есть, если арендатор пришло право частной собственности на земельный участок, который арендуется, то договор аренды автоматически прекращается. Возникают вопросы там есть.
какая конфигурация данного земельного участка? Его вообще нет в кадастре. Накладываются на него госакты, которые вручены через решение суда. Да, в последующем вот эти госакты отменены, но если отменены госакты, это не значит, что автоматически сразу опять вступает в силу договор аренды. Он как прекратил все после этого, как у госакты есть. Тут есть вопросы. Дальше. У нас получается, я когда готовили проект решения, я написал, что предоставит, как уплачивается арендная плата за этот земельный участок, по какой нормативной оценке, в какой период вносится плата. Этих документов не было предоставлено. И указать документы по конфигурации земельного участка. Вот и все. Так, да, пожалуйста. Юристу, да? Начальник юриста. Скажите, это нам ситуация понятна, мы с ней разбирались. Сейчас как бы существует какая-то ситуация юридического коллапса. Ответьте на вопрос. До 2007 года был ли действительный договор аренды этой земли? До 2007 года был действительный договор аренды. И он был зарегистрирован в Держкомземе? Ну, на тот момент, какие были требования на тот момент, он был действительный. До 2007 года. После того, как получили госакты, то возникли вот эти спорные моменты. Но госакты были получены на часть земли, не на всю, но за остальную землю оплатила ли? Это надо разобраться, в этом нету никаких, потому что его сейчас, этого договора, нету в земельном кадастре этого земельного участка. Вы понимаете, после 2007 года новое требование, введен в земельный кадастр. И он зарегистрирован еще по старых требованиям и в кадастр, и все. Этот земельный участок, его не внесли в земельный кадастр, а госакты внесли в земельный кадастр. Так, Сергей Николаевич? Да. И можно посмотреть, где есть четко, где в натуре располагаются вот эти земельные участки, которые под госактами отменены. А по договору аренды четко сказать нельзя. Ну, то есть надо по-любому, чтобы нам приготовили четкий юридический ответ, который как бы нам квалифицировал и договор, и состояние этой земли. А прокурор что скажет? Мы разбирались в этой ситуации. Там есть действительно ситуация до конца непонятна. Там право собственности на земельные участки были наложены на участок. Они затрагивали территорию участка, которая находилась в аренде. То есть договор, я знаю, что предприниматель до сих пор оплачивает по налоговой полностью, у него 100% оплата за аренду всего участка по его договору. Действительно, ситуация до конца непонятна, надо разбираться, что куда наложено, как это происходило. Но опять же хочу сказать по этому поводу, вот Решака выдавал паспорт привязки на участок, на котором был ГУСАД. Каким образом это происходило? До сих пор там стоит Тимчасова споруда. На тот момент, когда выдавался паспорт привязки, не был отменен еще прокуратурой ГУСАД. То есть судом они судом. Ну, прокуратура подала иск, да. Но решение суда уже о том, что был предоставлен земельный участок отменен. Да. И какой, что мы должны сейчас? Вот то, что говорили, затребовать дополнительные документы, ответ от Держкомзема, и считается ли действительным договор, чтобы потом вернуться к этому вопросу. Мы в течение этого месяца успеем до следующей сессии эти документы? Успеем, почему нет? Я сейчас... Сейчас. Ну, давайте, Морозов, только коротко, я вас прошу. Да не надо мне нести, ну я вас прошу. Ну. А Морозов, это что, за секунду? То, что вам... Нет, я гражданин города, более чем вас. Итак, читаем закон. Я читаю всем, оставляю городскому главе. Итак, припинили договор аренды. Все читали его до середины, я прошу прощения. Я зачитаю окончание. Перехід права власності, что говорил Денов, на арендованную земельную делянку до іншої особи, а також реорганізації юридичної особи, точно на приватизацію з якоюсь другою, не є підставою для змін умов та розірвання договору, якщо інше не передбачить договором оренди. Пожалуйста, посмотрите, я это вам оставляю. Это то, що не є основанням для встановлення договору оренди. Это перша мисль. Ми стараємо. Это я вам розказую, хто у вас такий Денов. Я вам напомню просто, що було те, що сказано в одному. Не сотворіть себе кумира. Ви сотворили кумира, получайте. Ви тільки що розглядали 37-й вопрос. И знаете, что разрывать договор аренды без вашего решения никто не имеет права. Вы только что рассматривали. Не я его придумал, и не я носил повестку дня. И вы должны были разорвать. Без этого вашего разрывания договора аренды ничего не відбувається. И податковая инспекция будет продолжать собирать, и они недаром это придумали, с того арендатора,
арендатора эту земельную плату, пока вы своим решением сессии не примете об этом расторжении. И заканчивайте договор, который не зарегистрирован. Я показываю последнюю сторону. Книга эта находится в электронном виде у нашего сегодня представителя земельных ресурсов. Оригинал этой большой книги, где все это зарегистрировано, находится сегодня в Коминтерново, почему туда забрали, нет. Но можно сегодня, не откладывая на месяц, пригласить Петусь. Посмотрите, нам представят оригинал с подписями, с печатями о регистрации. Поэтому, еще раз повторяю, правильно сказала Надежда Александровна, моя фамилия не Лысяков. Но, Надежда Александровна, есть вещи в городе, которые вы затеяли, вы за них отвечаете. Хорошо, ну я вас прошу. Затеял, ну, не личные, вот, на личные, не переносите на личные отношения. Если вам будете слушать, оставите себе. Начальник Юродил еще хочет. Так, кто? Игорь Васильевич, вы хотели что-то дополнить? Это имеется в виду то, что зачитал, уважаемый господин Морозов, имеется в виду, что если заключен договор аренды земли, и потом хозяин продал какому-то другому лицу свой земельный участок, то договор аренды земли для нового хозяина продолжает иметь силу. Вот и все. А тут совсем другое. Ну що, ще депутати, прошу виставитись, як ми, щоб ми бачили, чи... Доопрацьовувати треба. Що, доопрацьовувати? Інформація, так. Ну давайте тоді до слідчої сесії зробимо запит цих документів і розглянемо слідчу сесію. Хто за те, щоб перенести на слідчу сесію, прошу голосувати. 25. Хто проти? Нема. Утримались? Два. Три. Три утримались. Рішення прийнято. Яке це питання було? 40-ле, так? Да? Так, це була 41-ша. А, ні, 40-ле. 40-ле, так. Так, 41-ша знято. Знято, да. 42-ле. Про внесення змін та доповнень до загальноміської програми «Доступне житло» 2012-2016 роки, затвердженою рішенням Южинської міської ради 11.05.2010 року. Нема питання? З кредиторського договору. Запрошу голосувати. Без зауважень. 26 за. Ну, так, проти. Утримались. Прийнято. Про затвердження комплексної схеми розміщення пересувних та стаціонарних тимчасових споруд в межах 3-го мікрорайону в місті Южно-Одеської області. Я так розумію, ви про все домовились? На комісії і так далі. Нема питань? Ні, там 23-й. Ні, я за 43-й говорю. Ні, ну там за форми. Я думаю, що там була нова редакція, от, остання. От, я не знаю, у кого зараз яка на руках. Я знаю, как бы, последнее. Вот, значит. Козак, что у нас там? По схеме. Залишается все, как есть? Нет. Ні? Нет. Сейчас я предлагаю все-таки, чтобы депутатам все-таки раздали какую-то единую схему, потому что на комиссии у нас было две схемы, сегодня третья схема. А кто третью? Кто третью разработал? Управление архитектуры делало с учетом комиссии. Она убиралась, если нумерация вся изменена, если посмотреть протокол нашей комиссии, то она не соответствует уже с последней. Сергей, вы сделали... Вчера 4 катара занесли бы. Чи що комісія? Третій варіант вчора був занесений. Хто? Хто в нас комісії, які розглядали? Всі комісії? І що, кожна комісія вносила свої плани, не йшли до спільного знаменника? Середній варіант. Середній варіант. Ну да. Он каждый раз, когда переделывается, просто меняется нумерация. Кто остальный нумерация? Хвилиночка. Подожди, зараз, хвилиночка. Шановні, є земельна комісія. Земельна комісія тут за головну комісію, теж відноситься до депутатської роботи. Всі комісії свої пропозиції повинні внести в земельну комісію. Голови комісії сісти, відпрацювати це питання, винести на розгляд сесії. А Рішака повинен те, що ви затвердили, потім внести конкретно вже на розміщення. Все. А ми так, кожен, хтось собі вніс пропозицію, винесли Рішака, безумовно, кожен не буде згоден, тому що він щось тут не може знайти общого знаменника для всіх комісій. Це як повинно бути. Є головна комісія, земельна комісія. Вона розміщає всі свої пропозиції туди, домовились, приймають рішення, виносять на сесію. Все. Будь ласка. Да, будь ласка. По цьому питанню я хотів би сказати невеличку річ, звісно. Значить, ця схема викликала, звісно, резонанс у всіх депутатів. Вот. І вона викликала не тільки депутатів, я знаю, що і населення там некоторые за. Так що не могли договоритися? Я би хотів сказати так, що те, що ми поймали зараз і винесли нам на сесію,
Это, конечно, упущение, если так мягко сказать, управления архитектурой. Я хочу напомнить всю историю, как это все происходило. У нас 2007 год, придомовые территории все по городу Южному, внутри квартала у нас нету белых мест, только придомовые территории. Было принято решение о том, что наложить мораторий на размещение на тот момент МАФов называемых. Сейчас это тримчасовое спорудие, но в принципе то одно и то же. Вот. И это как бы решение у нас работало. За это время мы не раз рассматривали вопрос касательно придомовых территорий. И придомовые территории, как вы помните, были приведены до какого-то уменьшения. Вот, когда мы рассматривали и тарифы и тому подобное, и тогда мы привели, что у каждого двора была своя территория придомовая, появились у нас микрорайоны «белые пятна», так называемые. Затем появилось у нас там в 2008 году при премьер-министре Тимошенко разъяснение, как размещать МАФы, и затем в 2012 году, 2011, извиняюсь, да, Минрегион ГУД дал свое положение, как размещать эти тымчасовые споруды. Вот. Я хочу сказать то, что никто у нас не отменял закон о местном самоуправлении, в котором четко говорится, что распоряжаться землей и финансовыми имеет право только депутатский корпус, совет, то бишь. Вот. Как бы там нам архитектура не говорила, что они землю не раздают, ну это абсурд, они размещают эти тимчасовые споруды, тем не менее, на территории города. Это наша земля. И расставляли их без согласия совета. То разъяснение, которое дал им Минрегион ГУД, когда они отписали, как же нам их расставлять, они там, да, ссылаются на это положение, пункт 2.4.2.5, там ничего не говорится, что управление архитектурой имеет право раздавать, а также статью 31 закона о местном самоуправлении, где ничего не говорится о том, что исполнительная власть имеет право распоряжаться землей. Поэтому я говорю о том, что были превышены на данный момент полномочия. Вот вы, Сергей Николаевич, говорите о том, что земельная комиссия должна утвердить все тимчасовые споруды. Какие тимчасовые споруды? Которые поставлены, ну, скажем так, незаконно. Мы должны вот сейчас сидеть и разбирать, вот давайте мы их узаконим. Да, мы вот эти 10 дней, которые получили эту схему, мы каждый день почти что ходили по этим тимчасовым спорудам. И даже то, что нам подали, они не соответствовали. И не соответствуют действительности. Мы знаем, где у нас возле банка Имиксбанк стоит прилавок и стоит, извините, у меня там какой-то будка с профиля сделанная уже. А на схеме ее нет. Точильная там какая-то там малая архитектурная форма, там ножницы, ножи. Они ее указали вообще, указали на общественный туалет. И таких замечаний очень много. И поэтому эта схема, она вызвала большой резонанс, и я бы хотел, да, мы будем сейчас его разбирать, да, мы сейчас будем его заканчивать, но опять же со сложностью того, что дайте нам все-таки единую схему, любую, первую, вторую, третью, чтобы мы могли от нее как бы отойти, да, и чтобы понимали, за что мы проголосуем. Но я хочу сказать то, что тот, кто в этом виноват, он должен тоже какое-то наказание нести. Потому что мы не должны сидеть и рассматривать ошибки архитектуры постоянно. Выносятся вопросы, которые, ну, как бы не должны выноситься, не выносятся, проверяются на, если так можно сказать, на реакцию депутатов. Поэтому схему, да, мы сейчас будем рассматривать, будем принимать, но я бы хотел, чтобы все-таки были какие-то меры. Хорошо. Вы мне скажите, вот сейчас по этой схеме, вот это по этой схеме, мы сейчас что, будем сейчас каждый отдельно голосовать или как? Как мы сейчас придем к общему знаменателю? Виктор Иванович, да. Перенести это. Да ну-ка, там люди, там война идет, сейчас переносить нельзя. Да. Пока мы будем переносить еще... Я думаю, уже договорились. Да? Смотрите, что мы сейчас будем обсуждать? Схема этой последней, никого нету. Что мы будем обсуждать? То есть я предлагаю действительно перенести, почему? Потому что четвертый микрорайон мы тоже не рассматриваем. Давайте уже... Мы смотрим сейчас три. Мы рассматриваем и четвертый вместе рассматриваем. Потому что сейчас вот обсуждать, я не знаю, что... Там есть протест прокурора. Ну, пожалуйста, прокурор. Прокурор, пожалуйста. Есть прокуратуры, которая вот... Также вынесено, да, распоряжение на протест прокурора, да. Да, было подание прокуратуры внесено, была проведена проверка вместе с архитектурой и установлено, что на той почке не соответствуют данные тимчасовой споруды разрешительным документам, которые мы выдавали. Они выходят за пределы и подходят под
архитектурный вид, так скажем, да, вот. После чего прокуратура была внесена подання на усунення данных нарушений. Есть распоряжение мэра города о демонтаже этих строений с той местности. Как быть в этой ситуации? Они должны быть до, еще до 11 числа должны были все быть демонтированы. Дали отсрочку до 21 числа. Надо принимать решение и смотреть, потому что захламлять город и уродовать его, ну, я считаю, это неправильно. Да, пожалуйста. Я считаю так, что мне кто хотел разобраться в этом вопросе, те разбирались. Ко мне обратились люди, мы к земельному, в общем-то, земельным вопросам социальная комиссия отношения не имеет. Нам обратились люди. И я пришла на комиссию земельную и сидела, слушала, когда они разбирались. Вместе с ними отработала 3 лишних часа здесь, в этом зале. Поэтому земельную, я думаю, что откладывать этот вопрос ни в коем случае нельзя, потому что там люди, они ждут нашего, вашего ответа. И если мы сейчас отложим, те, кто не хотел, то и опять не будет разбираться, будет ждать следующего заседания. И так будет до бесконечности. Поэтому надо принимать решение. Надо, если Сергей Николаевич готов, ну а давайте наконец отложим этот вопрос. Пусть размножат и разготовят. После перерыва пусть предоставят каждому. Так мы сейчас забьем перерыв. Так нет, зачем перерыв? Можем идти дальше по повестке дня, а потом он, пусть он в конце повестки дня. Владимирика, есть предложение. Есть предложение просто этот вопрос перенести, рассмотреть, наконец, сессии, последнее, а до этого времени распечатать, дать поручение, чтобы распечатали каждому депутату эту схему, и тогда мы уже будем знать, что, где и как. И в конце сессии мы уже рассмотрим спокойно этот вопрос, тогда уже нас ничто не будет. И вечером в 9 часов вернуться к этому вопросу. Да нет, но этот вопрос надо все равно заканчивать. Все равно надо заканчивать этот вопрос и принимать по нему решение. Сергей Николаевич Назаров. У меня такой вопрос. Сколько времени этот вопрос у нас стоит? Вот когда прокуратура, если можно вас спросить, сделала? Ну, еще проверка начиналась с декабря месяца. То есть вопрос о подання было и протоколы все еще в начале, середине января. Спасибо, да. А теперь, коллеги депутаты, еще раз вам говорю, что эта тема у нас звучит ежегодно, 2 раза в год, весной и осенью. И главное управление архитектуры принципиально ничего не делает. И мы вот эту лапшу, ее слушаем постоянно. Хотим мы слушать дальше. Тоже стоял вопрос о том, что единые формы должны быть четкие, понятные по архитектуре. Единые требования. Если вы не хотите напомнить, то мы об этом говорим, ну сколько я здесь депутат, столько мы говорим. Хорошо. Умышленно управление архитектуры саботирует решение депутатов. Я это говорю вам просто. Хотим это продолжать. Мы скоропалительно сейчас примем, ничего не поменяем. Мы можем даже не обсуждать. Мы ее сейчас примем, такую схему, какая есть. И даже примем переработанную, опять ничего не поменяется. Не хотят люди ничего делать в этом году. Хорошо. Сергей Николаевич, здесь архитекторов за мою бытность уже их 5 поменялось где-то на этих архитекторах. И вот сколько вы здесь говорите, еще до меня, наверное, то же самое, это всегда было, есть и будет. Разве мы не можем навести порядок? Власти, берется человек, смотрится, и с него спрашивается конкретная работа. Хорошо. Договорились. Так что, я все-таки думаю, что действительно, учитывая то, что это сегодня такой резонансный вопрос, и он сейчас бурлит в городе, и люди там собираются, и сейчас сюда собирались идти. Я думаю, что правильно будет, если мы здесь депутаты все-таки выйдем отсюда с принятым решением каким-то. Тогда, ну что, у нас, я думаю, ну как правильно, сейчас... Причем, можно сейчас Аришаку, допустим, и Сергеем Романовичем попросить, чтобы они могли выйти, отработать эту схему, принести ее, предложить нам на обсуждение. Потому что мы вчера, например, знаю, собирала вчера фракция, и были тоже длинные дискуссии, уже там, не знаю, в который день. И вчера вышли на определенное решение. Я утром озвучил его Аришаке. Он отказался изготавливать схему с тем решением, которое было предложено. Чего? Утром в 9 утра. Сказал, что он такого от комиссии не получал. А то, что говорит ему секретарь совета, для него не имеет значения. Тише. Поэтому я думаю, что выговор минимум должен он получить. Тише. Ну, чтоб не умным таким не был. Так, все, не надо, я вас прошу. Давайте мы тут... Давайте, ну, потому что вы не депутат, понимаете? Вы не депутат, вам слово только с разрешения депутатского корпуса. Сядьте на место, молодой. Присаживайтесь. Сядьте на место, молодой человек. Давайте так. Я сейчас... Тише, подожди. Я прошу прощения. Сейчас председатели депутатских комиссий сейчас собираются там в малом зале где-то. Сейчас прямо. Я объявляю перерыв на полчаса.
цілих 40 хвилин. Я, наскільки розумію, вже домовились, так? Сложний був процес, я хочу проінформувати. Просто у нас були представники всіх депутатських комісій, голови депутатських груп, фракцій. І всі бажаючі. Були різні мнення. К одному, от просто вже путем более получаса, так сказати, всіх схем розсмотрення, прийшли к компромісному варіанту. Он, може бути, все одно не виглядить ідеальним, але в будь-якому випадку треба було знайти компроміс, тому що іначе ми б з цієї позиції не здвинулись. Була как бы, позиція, прежде всего, одна із тих, що да, в городі має бути естетичний вид об'єктів, які там знаходяться, поэтому буде поручено управлению архітектури на следующую сессию вынести, уже утвердить архетипы тех объектов, которые там будут находиться, единые в дальнейшем по всему городу. Эти объекты тоже будут изменены их внешний вид, и часть их будет сдвинута, то есть передвинут там на резервные места, одно из, там, два из этих мест там остаются, они менее мешают. То есть уже такой вышли такой компромисс, который только можно было в этой ситуации найти. Учитывая, что мы неделю работали и за все комиссии не пришли к какому-то единому мнению, уже было, это, кстати, сегодня уже, сказать, это такой последний был уже, как бы такая попытка найти компромисс в этом вопросе, она у нас получилась. Поэтому предлагаю сейчас этот вопрос пока не рассматривать, оставить его на после бюджета. Сейчас подготовит управление архитектуры новую схему, чтобы она всем была роздана на руки. И потом, наверное, уже просто в дальнейшем я хочу, коллеги, попросить, чтобы уже, может быть, не спорить дальше уже, потому что мы все собрались, уже какое-то решение приняли. Потому что мы совершенно... Кто хотел поспорить, мог там пойти свои участие попринимать. Просто поддержите мнение все, ваших же коллег. Все имели такую возможность. Тогда договорились. 43-й вопрос мы переносим. Да. На после последнего, да, в конце сессии. Что? Не, а мы не голосуем. Мы его начали рассматривать. Мы его закончим рассматривать после. Мы его... Та не надо, ми його просто перенесемо, здвинемо. Про проведення, слідуюче, 44-те питання. Про проведення інвентаризації... 44-м? 43-й ми зняли. 43-й ми зараз перенесли на после... Да, перенесли, перенесли на... Перенесли окончання розсмотрення вопросів в конце сесії. І 44-й тільки починаємо розсматривати. 44-те питання. Всі взяли в руки документи і працюємо. Про проведення інвентаризації зелених насаджень? Так. Да. Да. Ну, да. Такое предложение было по его снятию. Вот просто потом обсуждали как бы, по другим комиссиям. Тут не было порядка. Замечаний как бы не было. Один из вопросов проблемных встал. Почему как бы возник этот вопрос? Что сейчас, когда было это стихийное событие, эти природные в городе, вот мы должны в том числе зафиксировать сумму ущерба. И, кстати, подать ее, так скажем, на, для дальнейшего возмещения. И мы не можем, не смогли этого сделать качественно, потому что у нас большинство насаждений, которые пострадали от этого, они просто у нас нет нормального учета тех зеленых насаждений, которые есть в городе. И поэтому эту работу необходимо вообще провести. Делать, потому что и по всем налоговым бухгалтерским документам в экосервисе, кто отвечает, у них должна быть схема. Закупаются насаждения, каждый год много высаживается. Это должно быть так. Пропозиции какие? Пусть сначала экосервис и ЖЭК дорежут уже все деревья, а потом уже выносить... Это параллельно. Момент, когда начнется финансирование и договор будет заключен, еще пройдет месяца полтора с момента принятия. Как раз будет закончена все эти работы. Так, шановные, давайте, хвилиночку. Давайте мы... Шановні депутати, давайте ми наведемо порядок з тим, що нам стихія натворила тут. Наведемо порядок, зачистимо місто, а потім спокійно розберемося по цим всім зеленим насадженням, щоб ми вже тут не змішували і не було ніякої світи. Що, Віктор, сюди, будь ласка. Уважаемые коллеги, инвентаризация зеленых насаждений у нас была сделана 5 лет назад. Оно все посчитано, все это самое. Сейчас но у нас меняется. Стихия нанесла ущерб. А вот этот вопрос, это 100 тысяч. Так на эти 100 тысяч лучше купить деревья, понимаете? Я так же самое говорил. И нет. В рабочем порядке просто можно все посчитать, что сломалось. Ну что вы это самое? А 100 тысяч а мы, надо в рабочем есть, порядке понимаете? Это невозможно. А 100 тысяч куда мы купим? Кто у нас? А? Ну, Людмила, будь ласка. На это деньги даже еще не заложены. Если это вопрос о том, что... Как каких пор на инвентаризацию выделяют деньги? Что-то я представитель инвентаризационной комиссии... Так не выделяй, промова не идет про гроши. Это внутренняя работа. А где 100 тысяч заложены? Я просто не понимаю. Да нигде не заложено. Да нет этих 100 тысяч, просто не знаю. Здесь в решении покажите мне 100 тысяч, мне просто непонятно. А потом будет в бюджете. Да оно не будет, вот в бюджете нет 100 тысяч. Ну, не будьте смутны. Все, заспокойтесь, тихо. Все, заспокоились. Про ніякі... Передбачити. Людмила Володимирович, скажіть, от синхронізація була 5 років назад, на нього платили гроші? Не заложено в бюджет. Так, хто за дане питання, прошу голосувати. Давайте. Все тоже, я просто не пам'ятаю, откуда ця цифра, хто її оперирує. Її нет. Рахуйте, давайте. Та всі вроді.
Пойдем все голосуют. 26. Ну кто-то там. Ну решение принято, добре. Кто против? Один. Два. Утримались. Два. Рішення прийнято. 45-та, 46-та знята, перенесено на наступну сесію. 47-та. Так, 47-та. Про затвердження положення про професійне технічне училище комунального закладу Южинський навчальний виховний комплекс, загальноосвітня спеціалізована школа 1-3 ступені номер 2, центр загальношкільної освіти, професіональне технічне училище Южинської міської ради Одеської області. Нема питань? Нема зауважень. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про затвердження програми підтримки діяльності відділу оборонної та мобілізаційної роботи з питань до призовної підготовки, сприяння проведенню призову громадян України на строкову військову службу та проведенню зборів військовозобов'язаних на 2014-2015 роки у новій редакції. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про затвердження міської програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території міста Южно 2014-2016 років в новій редакції. Нема? Не було зауважень. Хто за, прошу голосувати. Та це програма, давайте. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про затвердження міської програми розвитку електронного упорядкування Южинської міської ради 2014-2016 роки. Нова редакція. Нова редакція на руках. Нема? Не було зауважень. Хто за, прошу голосувати. 28 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення доповнень до рішення Южинської міської ради від 19.12.2013 року про затвердження плану діяльності Южинської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2014 рік. Хто за, прошу голосувати. Було зауважено. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про надання згоди на передачу обслуговування системи опалення та гарячого водопостачання в житлових будинках міста Южного. Нема заперечень? Відпрацьовано. Хто за, прошу голосувати. 29 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Звіт про виконання міського бюджету на 2013 рік. Нема питань? Звіт. По звіту ні. Хто за? Вже пройшли, да, звіт? 28 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення зміни доповнень до рішення Южинської міської ради наприкінці сесії. Про міський бюджет міста Южного 2014 рік. А наприкінці там... сесії, це ж бюджет. Це ми коли інші питання розглянемо, на, це наприкінці. Про 55-те знято, так? 56-те про заслуховування звіту Южинського міського голови про діяльність органів влади 2013 рік. Що будемо? У мене є тут виступ. Ну, інформація матеріали надана. Ми вам дали, звітував перед людьми, перед засобами масової інформації. Ну, депутати ознайомлені. Яке, яка пропозиція? Чи питання позадаєте мені, чи я? Чи приймаємо? До відома. До відома. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін до договору оренди на земельну ділянку від 04.07.2001 року в приватному підприємстві «Грін-88». Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримались. Прийнято. Про надання згоди про припинення права постійного користування земельною ділянкою площею 17,20 га Южинської міської ради, яка була надана в постійне користування для організації колективних садів на території Любопільської сільської ради Комінтерівського району Одеської області. Приймаємо. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримались. Прийнято. Про прийняття в комунальну власність Южинської територіальної громади земельної ділянки загальною площею 1,8290 гектар із земель сільськогосподарського призначення для розміщення кладовища. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати. 27 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Додаткові питання. Про впорядкування використання коштів на окремі види послуг по апарату ради, апарату виконавчого комітету та виконавчих органів ради. Не було зауважень. Хто за, прошу голосувати. 29 за. Хто проти? Утримались. Прийнято.
про затвердження переліку заходів і завдань цільової програми приватизації відчуження майна комунальної власності територіальної громади міста Южного на 2014-15 роки, викладеного у додатку номер 1 програми приватизації відчуження майна комунальної власності територіальної громади міста Южного на 2014-2015 роки, затвердженої рішенням Южницької міської ради від 19.12.2013 року у новій редакції. Ну, там нема заперечень? Да. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Один, два проти. Хто утримався? Прийнято. Про внесення змін до договорів оренди на земельні ділянки між Южинською міською радою та державним підприємством «Морський торговельний порт Южний» від 12.10.2007 року. Номер такий-то. Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати? 27 за. Хто проти? Утримався, прийнято. Про внесення змін та доповнень до комплексної міської цільової програми про заходи щодо регулювання розвитку територій міста Южного на 2011-2013 роки, затвердженої рішенням Южинської міської ради від 02.02.2011 року. Це нема точно. Питань? Хто за, прошу голосувати? 28 за. Хто проти? Утримались, прийнято. Про скасування рішення Южинської міської ради від 20.01.2011 року про встановлення суб'єкта господарювання міста Южного орендної плати за використання земельних ділянок Южинської територіальної громади. Нема заперечень? Ні. Хто за, прошу голосувати? 27 за. Хто проти? Утримались. Один утримався. Прийнято. Про внесення змін та доповнень до штатного розпису комунального спеціалізованого закладу «Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів міста Южного», затверджено рішенням Южинської міської ради 15.08.2013 року. Не є питання? Зараз. Нема? Ні. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримались. Прийнято. Так, про... ми розглянули вже, прийняли рішення. Да, прийняли. Надання про надання восьме питання. Про надання згоди комунального підприємства водопостачання та каналізації на передачу мереж зливної каналізації на баланс фонду комунального майна Южинської міської ради. Нема питань? Ні. Хто за, прошу проголосувати? Проти. Утримались. Прийнято. Про надання дозволу комунальному спеціалізованому закладу «Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів міста Южного» на оформлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійне користування приблизною площею 0,6 гектар для розміщення комунального спеціалізованого закладу «Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів міста Южного» з адресою Одеської області, міста Южного, вулиця Хіміків, 8Д. Нема питань? Нема питань. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримались. Прийнято. Про затвердження програми створення і використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідки у місті Южного на 2014 рік. Є питання? Нема? Голосуємо, хто за. Так, проти, утримались. Прийнято. Так, яке питання зараз? Дальше бюджет. Давайте бюджет. Зміни до бюджету. Так. Про внесення змін і доповнень до рішення Южинської міської ради від 24.01.2014 року про міський бюджет міста Южного 2014 рік. Паскаль, будь ласка. Так, доброго дня. Загалом до розподілу пропонується 26 мільйонів гривень. З них 13 мільйонів гривень – це кредиторська заборгованість. Не спішіть, голосніше. Це кредиторська заборгованість, яка виникла станом на 1 січня 2014 року. Крім того, як я вже доповідала при формуванні місцевого бюджету, на жаль, в зв'язку з обмеженим фінансовим ресурсом, не в повному обсязі були передбачені видатки на загальноміські програми. Тому пропонується затвердити видатки на фінансування цих програм в повному обсязі. Це додатково 4,3 мільйони гривень. А саме, програма підтримки комунальних СМІ – 735 тисяч гривень, утримання загальноміських територій – 2,9 мільйони гривень, програма соціального захисту – 115 тисяч гривень, програма підтримки комбінату дитячого харчування – 506 тисяч гривень, інші програми – 45,6 гривень. Також додатково в нашому місті це створено вперше, пропонується збільшити видатки по матеріальному резерву на 50 тисяч гривень. Загалом він буде становити 100 тисяч гривень.
Також є пропозиція за розглядами проєкту бюджету на депутатській комісії продовжити роботи, які вже розпочаті в нашому місті. Це капітальний ремонт теплотраси 2 мільйони гривень, будівництво мерії 2 мільйони гривень, капітальний ремонт водоводу в 4-му мікрорайоні близько 1 мільйона гривень, програма доступного житла 2 мільйони гривень. Також на придбання основних засобів по управлінню житлово-комунального господарства основні засоби 150 тисяч гривень, на капітальний ремонт житлового фонду 1 мільйон гривень. І також виникла пропозиція, у нас були заплановані роботи по фасаду поліклінічного відділення комунального закладу Южницької міської лікарні. Була внесена пропозиція виключити ці видатки, а натомість передбачити видатки на проведення капітального ремонту даху поліклініки. В цілому це все детально викладено в додатках, і також за матеріалами розгляду на комісіях були внесені пропозиції опрацювати та внести пропозиції на наступну сесію. Це проведення капітального ремонту по будинку Григорівського десанта 30/16 на проєкт освітлення МІЗа. І вносили з депутатськими комісіями опрацювати питання по капітальному ремонту пішохідних доріжок. В цілому все. На наступну сесію буде... Добре. Скажіть, будь ласка, є питання в когось? Є. Будь ласка. Кредиторська заборгованість, коли буде погашена? Ну от зараз ми її признаємо, так ось може... Ну ви ж розумієте, від нас нічого не залежить. Ніхто не віддасть вам відповідь. Навіть міністр фінансів України вам не дасть відповідь. Нічим не об'ясняють. Ну, уважаємо депутати, я вам зараз дам пояснення. Є питання? Сідайте, будь ласка. Я вам хочу сказати, давайте так, на русский язык перейдем. Уважаемые друзья, мы должны четко понимать. Это я говорил на аппаратном совещании, говорил на исполкоме, говорил нашим людям, нашим аппаратным, всем державам и всем нашим государственным служащим. 2014 год, это будет один из самых сложных годов, наверное, всего существования независимости Украины. И вот то, что мы сейчас принимаем, я глубоко сомневаюсь, что мы будем что-то проплачивать. В лучшем случае, мы будем получать заработную плату, бюджетная сфера, и будут какие-то субсидии, дотации для тех, кто в этом нуждается. Я думаю, что этот 2014 год, он просто пройдет мимо. Потому что у нас еще долги прошлого года 13 миллионов. Давайте вспомним, берем 3 года назад. Вначале у нас были проблемы проплаты через казначейство. Это на октябрь, ноябрь, декабрь. В прошлом году, если вы помните, у нас начались проблемы с июня. В этом году мы еще не проплатили ни одной копейки, даже долги прошлых лет. Январь, февраль, мы еще не начинали ничего платить. Дай бог, чтобы мы рассчитались с долгами прошлого года, 13 миллионов. Но я хочу подчеркнуть и сказать всем вам, и сказать всем жителям нашего города, проблем с финансированием в городе Южном и бюджете города нет. Мы закрываем все статьи, мы закрываем все вопросы, которые мы планировали, и реконструкции, и водоводы, и теплотрассы, и набережные, и мэрии, и везде. На все это у нас деньги есть в городе Южном, в бюджете. Но проплаты, вы же прекрасно понимаете, есть единое казначейство государства. Все деньги проходят через единое казначейство. И деньги проходят через казну государственную. Учитывая то, что проблемы в государстве с деньгами, с финансированием, ну вы понимаете, с золотовалютным запасами, проплат пока никаких нет. И если кто-то где-то говорит, и средства массовой информации, руководство самого высокого уровня, говорят, что это здесь на месте мы не решаем. Я еще раз подчеркиваю, что у нас проблем с деньгами нет в бюджете города. Есть проблемы проплаты. И поэтому сейчас мы должны как затянуть пояски в этом году. Я думаю, что так оно будет. И исходить из того, чтобы мы получали бюджетная сфера заработную плату. Вот и все, что я могу сказать. И то, что мы принимаем бюджет, действительно ухмыляемся. Бюджет есть, но на бумаге. Деньги виртуальные. И та ситуация, которая сегодня складывается в государстве, вот сейчас выйдите, посмотрите, что делается через средства массовой информации, через интернет и по телевизору посмотрите. Когда идет эвакуация кабинета министров, Верховного Совета и так далее. Я думаю, что это администрация президента доходит уже. Поэтому идет война. Идет вооруженная война уже.
Поэтому год будет непростой. Поэтому я прошу всех успокоиться и не тратить нервы на мелочи. Потому что есть глобальный вопрос. Вот что касается бюджета. Если мы сейчас начнем перекидывать туда на дорожек на школу и школу на теплотрассу и так дальше, это будет просто перекидка денег в бюджете и нашем голосовании. И не более того. Если что-то появится, возможность, поверьте, мы всегда в состоянии в любое время, в течение 10 дней собрать сессию и перебросить деньги туда, куда мы считаем нужным. Это наши деньги, и кроме вас, вот здесь сидящих, никто ни одной копейки никуда не переведет и ни за что не рассчитается, вне бюджета. Есть еще вопросы по бюджету? Можно, хоть 4. Дай мне перски. Шановный Володимир Миколаевич. Дальшенко просто мне принес еще. А, Ишака раздал? Раздал? Вы раздали уже? За бюджет проголосовали. Да, я еще бюджет мы рассматриваем. Обсуждали. Да, раздали, да, схему вообще? Вот вы зараз дали информацию. Вы зараз дали информацию, ну я так зрозуміла, и для мешканців міста. Повірте, для пересічного мешканця нічого не говорить ваші слова. Гроші є, но їх нема. Поясніть. І оце, до речі, про... Ольга Васильовна, якщо ви не зрозуміли, то я людям точно ніхто не пойме тоді. Чого ви тільки до мене звертаєтеся? Я говорю про те, що для пересічного громадянина оці ваші слова тільки несуть накал. Що значить гроші є? А ми... Чому навіть високі наші керівники не виходили на люди і не пояснювали? Держава заробляє гроші в одну казну. Чого ще із літа минулого року через казну не проходили гроші. Та поясніть людям, що в казну збираються гроші для погашення, наприклад, там процентів за борги. Поясніть, то люди це зрозуміють. А якщо ми всі гадаємо, то що ж це таке? Гроші є. Добре, я поясню. Шановні депутати, я думаю, що хто не зрозумів, я думаю, що... Ну давайте я там поясню і людям скажу. Що таке казна? Є єдина казна государства, де проходять всі бюджетні деньги. Деньги, які проходять від бізнесу, вони проходять через банки. Наші деньги йдуть через казначейство. Є одне казначейство в государстві. Вся бюджетна сфера, всі сільські совети, районні, городські і так далі, всі государственні бюджетні організації, вони всі, і Кабінет міністрів, і Верховний Совет і так далі, всі проходять через одне казначейство. Це государственні деньги. Они, деньги, которые мы зарабатываем, они сходятся в одну казну. Не в банке, а в казну государственного казначейства. И казначейство в ручном режиме определяет, кому дать деньги и за что дать. В первую очередь. Вот туда мы, так идет проплата. Стоит вопрос сегодня в первую очередь проплатить заработную плату авансы. Идет проплата. Стоит вопрос в первую очередь проплатить субсидии нашим людям. Идут субсидии. Но вопросы на строительство, ремонты, незащищенные статьи идут в последнюю очередь. Определяем не мы, а определяет казначейство, кому платить, кому не платить нашими деньгами. У нас на счету казначейство, Людмила, если я неправильно, вы поправите. У нас на счету деньги есть. Нас все, вот мы же бюджет утверждаем, мы утверждаем бюджет под те деньги, которые у нас есть, которые мы планируем. Они у нас есть, но пропускаем не банк, а пропускает казначейство. Понимаете? А в казначействе денег нет. А в казначействе, в казне государства денег нет. А куда они? А это что? Я отвечаю, ребят, ну что за вопросы? Ну что у вас за вопросы? Почему в государстве нет денег? Это же не ко мне вопросы. И я не знаю. Я же не могу отвечать за державный курс. Давайте бюджет проголосуем. Я же сказал-то, как мог. Больше я уже больше ясніше сказать ничего не могу. Кто за бюджет, прошу голосовать? 31 за. Кто против? Кто утримался? Принято. Так, раздали вам... Ну, не всем хватило схемы, но я могу сказать коллеге, что... Но если дали... Ребят, вот оригинал, который был на соседнем совете, вот он у меня, я его подписал специально, чтобы его нельзя было поменять. И прежде чем будет потом подписываться решение, я его сверю. Здесь не может быть никаких ошибок. Голосуем? Три позиции. Да. Определили, кто за проголосовал? Кто хотел, мог разбираться? Всех было право таки. 27. Кто против? Утримались. Принято. Я думаю, что люди будут задоволены. Так, один против. Чи один утримался. Так, теперь, шановні депутати, у нас есть 30 хвилин. Можно было там наше замечание на нашей комиссии.
Хорошо, зауважение вашей комиссии. Я зачитаю. Давайте, зауважение, зачитайте. До наступної сесії управління архітектури та містобудування підготовити архетип зазначені тимчасові спроби та проєктів благоустрою території для затвердження їх на сесії та подальшої видачі паспортів прив'язки тимчасових спроб. Приймається. Приймається. Ну, давайте ще раз проголосуємо. Хто за доповнення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято. Так. Можна? Да. Ну вже не по цій темі, по іншій. Поїде. Та вже проголосували. Я просто хочу сказати. Уважаемые депутаты, вы все видели, что ошибка одного человека, который дает разрешение на такие вот, будем сказать, тимчасовые споруды, дала нам возможность дискутировать и ругаться. Я бы хотел, чтобы в дальнейшем не было, так сказать, поблажки для таких людей, чтобы этот человек был наказан. Как наказан? Это должны принять, я думаю, мэр и все остальное, чтобы не было потом возможности в дальнейшем соблазна для таких поступков. Поэтому, Владимир Николаевич, я хочу, чтобы вы как мэр, это ваш подчиненный, чтобы вы действительно к нему предприняли какие-то взыскания, чтобы это так просто не осталось. Спасибо. Візьму до відома. Прийму до відома. Так, тепер в нас зараз є 30 хвилин для виступів депутатів Ради, запрошених з заявами, довідками та пропозиціями. Будь ласка, час пішов. Хто? Чи має? Бажання. Будь ласка, хто? Тетяна Іванівна, Оля, давайте перше. Вірба Ольга Васильівна. Повідь. Шановні колеги депутати, шановний голово, на минулій сесії моє питання щодо роботи радіоточок підняли на суд. Ну, я довела, що я оплачую, і не тільки я, а як доповіла наша керуюча справами виконкому, 54 абонента в місті Южному користуються радіоточками, я в тому числі. Не встигла прийти із сесії, вимкнула, думаю, ну, на всяк випадок, перевірю. Працює радіоточка, яке щастя. Мені телефонували люди. Телефонували люди і дякували за те, що ви це питання підняли. Я вам говорю, що озвучили, що воно є. І не треба відмовлятися. Це ще один варіант оповіщення людей у випадку якоїсь такої ситуації, що нічого не діє. А обласне радіо, наприклад, дало нам якусь інформацію. Так що хочу вам сказати, не треба піднімати все на сміх, а прислухайтеся хоч трошечки до тих депутатів, які тут прожили в цьому місті з його народження. Добре. І не тільки прожили, дякую, а попрацювати. Оля Васильовна, Лариса Георгіївна, я вас прошу, ізучіть до кінця до вопрос, дайте мені письменно. Ну давайте докладу, щоб мені накладали на следующу сесію. Що по даному вопросу? Сейчас, пусть доложу. Да. Сегодня вся эта система находится в ведении открытого и закрытого акционерного общества «Укртелеком». Значит, на сегодняшний день оборудование, которое распространяет этот сигнал, находится в нашей собственности. Во время всех этих неприятностей с погодой вышли из строя у них усилитель, и на некоторые дома были повреждены линии. Значит, как они нам доложили, линии они восстанавливать пока не могут, у них нет технической возможности. По поводу этого усилителя они сейчас думают. Вот Ольге Васильевне повезло, значит, на ее дом линия была не повреждена. Из этих 54 абонентов сегодня 23 остаются без радио. Но это что, на весь город всего, да, 54 абонента? Да. Тем не менее, а говорили, что вообще нет? Извините, вообще не знали, что я нет. Думал, что, я думал, что нет, честно. Ну, но требуется знать, что нет. Южнинского, конечно, Южнинского радио нет, его нет давно, потому что это лицензионный вид деятельности. На то количество абонентов, которое было, это даже был не рациональный вопрос, это его вообще поднимать. Но при необходимости выйти в эфир с каким-то сообщением можно. На 54 абонента что нам даст? Ну, можем. Есть люди, которые не чуют. Вилимич, а что, я для того, чтобы не сбившить. Были обращения от жителей нашего города, у нас действительно свидетель 54 абонентов. Это в основном все люди старше 80 лет.
Поэтому для них другой способ получения информации практически неприемлем. Многие из них даже телевизор не смотрят. Поэтому, конечно, мы просили у Горчаков, чтобы они по возможности восстановили то, что работало, и поддерживали это хотя бы в каком-то рабочем состоянии, пока мы им предоставляем возможность размещаться на территории города. Хорошо. А если будут желающие увеличить, ну, есть такая возможность? Если мы не пробовали, может, они не могут. Ну, просто люди. Хорошо. Добре. Добре, дякую. Інформація є. Давайте, якщо будуть бажаючі, я думаю, що це треба продовжувати. Так, ще хто? Ольга, Тетяна Івановна. На прошлой неделе собрались представители и руководители общественных организаций нашего города. И мы было выработано такое обращение к депутатам городского совета и городскому главе. Поэтому я вам зачитаю, а голове уже отдам как бы для того, чтобы он принял меры. Поскольку ситуация вот какая, значит, мы говорим о нашем Малом Майдане, который существует в нашем городе. И если это сначала был мирный процесс, то 8 февраля среди собравшихся на площади появились молодые люди в масках, которые ходили по нашей площади Победы, заходили в места общественного пользования, а конкретно во дворец культуры «Дружба». И не снимая масок, пугая детей и родителей своим видом, они заходили в кафе, не снимая масок, хотя было это, и сеяли панику. Поскольку инициатором этих сборов все-таки является депутат Горин, он должен нести ответственность за все, что происходит на этой площади, в том числе и за нахождение вот таких вот процессов, как в масках, а может в дальнейшем, извините, еще какие-то моменты будут. Поэтому мало того, что мы узнали в исполкоме, что нарушается закон о том, что не вот эти собрания на площади не предупреждается городская власть, как по закону положено, о предстоящих сборах. Хотя наш коллега возглавляет депутатскую комиссию по законности. И скажу так, что вот я гуляла с внуком, в это время вот эти громкие возгласы «Банду геть», они в принципе только пугали детей, потому что это было 11-12 часов воскресенья, и вообще-то уже не знали мы, кому обращается это воззвание, потому что то ли тем, кто в масках, ходит по нашему городу. У нас маленький город, нам не надо никого прятать под маски. И это уже начинает сеять панику. И беспокоит нас то, что вместе с митингующими были там много учителей, в том числе директор школы номер 4, видели этих молодых людей в масках. А я сказала, хочу сказать, это были действительно молодые люди. Это были пацаны, бегали по масках. Поэтому мы обращаемся к вам, как власти нашего города, принять меры по обеспечению порядка безопасности в нашем городе. Мы готовы организовать помощь нашей милиции, патрулирование по улицам нашего города с целью недопущения беспорядка и защиты покоя нашего граждан в такие дни сбора, если это будет действительно нарушением существующих правил. Подписались председатель Совета ветеранов Одесской области, председатель Южинской организации «Союз советских офицеров», Южинская организация Коммунистической партии, Южинская организация Народная партия, Южинская организация «Женки за Майбутни» и Женская общественная организация «Любава», Совет ветеранов-афганцев, Южинская общественная организация «Азбука для родителей». Подписались дети войны и почетные граждане города Южного Гайдамак. Я вам спасибо. По этому поводу есть еще желающие выступить? Да. Немножко другого. Да. Мы все члены городского совета получили письма от Южинского Майдана. Так и называлось обращение Южинского Майдана. И я бы хотела сегодня, чтобы мы все-таки отреагировали на это письмо, поскольку это жители нашего города, они обращаются к нам. И умолчать это значит просто сделать видимо, что жители этих города не существуют. Каждый выходной день группа наших южинцев собирается и высказывает свое мнение, ну, свое отношение к политической ситуации в стране. Никто никому нигде не мешал. Но их возмутило наше обращение депутатов, обращение к президенту Украины о наведении порядка. Почему-то они решили, что, обращаясь к президенту о наведении порядка, мы призываем президента к каким-то военным действиям. Учитывая то, что там было много подписей, а жителей города, в общем-то, я хорошо знаю,
большинство людей, которые, фамилии, которые там были в списке, я знаю. Поэтому я вам сразу скажу, что часть жителей Южного, которые подписали это письмо, это те, которые действительно убеждены в этой ситуации. Часть из них – это та группа людей, которых убедили, потому что там есть молодежь, и я знаю, что они искренне этому верят. Часть людей подписала, потому что не могли отказать директору школы и заучу первой школы. Директору четвертой школы и заучу первой школы. Потому что тот, кто собирается работать, как правило, с начальством особо не связываются. И я это хорошо знаю, поскольку я знаю цену подписей писем по четвертой школе. За много лет работы в образовании я это ощутила на собственной шкуре, будем так говорить. И были часть людей, которые сказали, а мы подписывали совсем другой текст. То есть тут, значит, смотреть на эти списки надо тоже немножко, так сказать, с призмы того, что каждый человек имеет собственное мнение. Но вместе с тем это обращение есть. И я бы хотела попросить всех, кто подписывает письма, хватит писать виртуальные воны. Конкретно, мне бы хотелось обратиться прежде всего к учителям, потому что львиная доля подписей – это педагоги города Южного. Хотелось бы обратиться к учителям и спросить, в каком параллельном мире живет Чертилина, та же учительница первой школы, Басалкина, Верба, Шумейка. Если у вас есть конкретные факты, пожалуйста, пишите. Шумейка живет в параллельном мире, она там то-то, то-то. Тогда это есть основание обратиться в прокуратуру на Шумейка за то, там, что она сделала или нарушила. А вот это обобщение мне просто, ну, не то, что не нравится, это просто противно, что наши люди пользуются подписями других, а некоторые, не понимая, что они делают, подписывают просто, ну, просто, так сказать, за компанию. Наверное, надо людям с высшим образованием думать о том, что они пишут. Дальше. Не знаю, как вы обратили внимание, уважаемые депутаты, но я обратила внимание, что написали, что они опустили головы, когда приезжал губернатор. Я не присутствовала на этом совещании. И я не могу говорить, кто там опускал головы, кто нет. Но почему-то вот эти 150 человек, которые подписали, были тут, что ли? То есть учителя, которые учат детей каждый день, что говорите правду, сами пишут то, что им преподнесли. А кто им преподнес? Вообще непонятно. Поэтому я призываю прежде всего учителей, сеющие доброе вечное, задумайтесь о том, что мы делаем. И не надо в нашем городе, в маленьком, спокойном городе, заводить вот эти... Ну, будем так говорить, склоки, потому что я это расцениваю как настоящую склоку. Я уже не буду говорить о том, что на наши плечи переложили ответственность за детский припортный завод и так далее. Хотя некоторые из тех, кто подписывал, такие как Демьянишина и Прокопечка, тоже были депутатами. И почему-то они, в свою очередь, не решили вопросы по приватизации припортного завода. А вот мы тут, оказывается, с вами виновны в этом. Я бы хотела обратить внимание, что нам написали, что мы все с вами постоянно рассказываем о том, что в государственную казну крадут. Я никогда в жизни этого не говорила. И прекрасно понимаю ту ситуацию, вот, которую сейчас Владимир Николаевич объяснял к Ольге Васильевне, но на самом деле всем южницам города Южного. Что такое казна? И причем здесь расход казны по другим территориям к тому, что эту казну раскрадают. Не надо собирать все в кучу и выносить на рассмотрение жителей Южного. Потому что это только заводит. Тем более, я подчеркиваю, сколько они стояли на площади, никто их не выгонял, не останавливал, не заводил никаких там ограничений им не делал. Хотите высказать свое мнение? Приходите, высказывайте. И поэтому хотела бы обратиться еще раз к учителям. Внимание, депутаты, хотел обратить внимание. Здесь нет подписи учителей третьей школы. Ну вот возьмите и проанализируйте, уважаемые депутаты, последние олимпиады. Почти 70% детей
это выпускники, победителей, это выпускники третьей школы. Более 70% наших детей, которые победили в областных олимпиадах, это выпускники третьей школы. Учителям некогда заниматься политикой. Они занимаются обучением детей. Вот это вы тоже, уважаемые депутаты, должны знать, когда распределяете деньги. А то, когда мы начинаем рассказывать о том, что кто-то крадет, и забываем о том, что когда директор школы в свое время построил загон для этого, то он не говорил о том, что кто-то где-то крадет, а он честный и правильный. Поэтому я еще раз обращаюсь к учителям, которые подписывают письма. Будьте внимательны, пожалуйста. Это документы. Все, спасибо. Все забрали. Ну все, ну, дайте я комментарий зроблю. А что, вы тільки втроем будете тут разговаривать? Ні, ну там хочу, директор школы хочет. Я хочу сказать... Тише. Я хочу дать комментарий, ну не комментарий, а некоторые вопросы, то, что Надежда Александровна поднимала. А мне понравилось особенно, когда там что, поопускали головы, когда был здесь губернатор. Вот действительно было сказано, а кто здесь был, кто видел, что я опускал голову или нет? Или Игнатовский опускал голову или нет? И как я себя вел здесь в этом здании? Вот это, когда здесь присутствовали все областные структуры, и в том числе губернатор, и когда мне здесь все успокаивали, когда тут было эмоции такие, что тут уж карандаши летали в службы и так далее, то я опустил голову здесь. Я хотел бы увидеть, кто бы сидел на моем месте, как бы он голову здесь опустил. Когда беда в городе, когда несешь, не знаешь, ситуация просто неуправляемая, потому что действительно проблемы были. Когда мы здесь сидели 24 часа в сутки, не мылись, не брились, зубы не чистили, не выходили из этого здания. А сегодня мне будут упрекать, что я голову упустил. Деятели большие. Надо пережить это и отвечать за что-то, кроме того, что лозунги выбрасывать. И лозунгами говорить. Ладно, это такое эмоции. Второй вопрос. Я считаю, что я не хочу вдаваться в большую политику. Видите, я всегда замыкаюсь на городе Южном. Я не хочу даже в масштабах области говорить. Я хочу говорить то, что мы здесь живем вместе, и мы ставим перед собой какие-то задачи, и мы их выполняем. И должны выполнять. И несем какую-то ответственность. И то, что здесь приезжают чужие люди и ходят в масках, это неоправданно, это я осуждаю категорически. Я сегодня, кстати, читал интервью мэра города Львова, он тоже категорически это осуждает. Как в городе ходить в масках? В масках ходят только бандиты. В масках приходят, кто грабит магазины, которые ночью грабят, что-то делают, скрывают лица. И прийти в масках. Это, я не говорю, к кому это относится. Какой хотите категории? Кто бы там ни был, правые, левые, желтые, красные, помаранчевые, я не знаю, черные. Я не говорю о ком-то. Но я считаю, что это категорически неправильно. И кто это организовывает, несет персональную ответственность за это. Ходить по городу, пугать людей, ходить, я пришел во дворец культуры, меня там начинают, люди меня окружили и страху навели во дворце культуры. Там детей очень много, ну, юных совсем. Ну как это так? И просто врываются в наглую. Ну нельзя так. Нельзя. Я считаю, что мы живем в нормальном, цивилизованном европейском городе. И давайте достойно себя этому вести. Кто это организовывает, несет персональную ответственность за маски. За маски шоу, которые здесь делают. Маски шоу, это когда что-то захватывает. Тогда одевают маски. Так можно не помахались этой цели. Поэтому я прошу толерантно к этому всему относиться. И давайте не забывать, что мы в городе Южном. Так, пожалуйста, Горин, пожалуйста. Не, Ольга Васильевна еще хотела. Ольга Васильевна. Ну, давайте, Ольга Васильевна. Я с Ольгой Васильевна начал. Так, у нас еще 15 хвилин є на обговорення. Шановні колеги, оскільки до мене персонально, як до депутата, звернулися люди, і я подивилася, хто звертається, то дозволила собі порозмовляти із тими людьми, які в зверненні підписані, які являються моїми виборцями, тобто проживають в тому окрузі, які за мене одним словом голосували. Я задала питання. Скажи, будь ласка, Марія Іванівна, чим же я, депутат Верба, дискредитувала себе ваших очах? Чим? Назвіть конкретно. Ви ж підписалися, коли та людина на мене, значить, відкрила широко очі. Передивилася, Оля Васильівна, я це не підписувала. Я кажу, стоп. Ось ваш підпис, показую, ось ваш підпис, ось текст. Депутату Вербі, ви мене обирали. Значить, ви мені довірили якісь повноваження?
І наші нащови ставили підпис за депутата Вербу, коли обирали. Було 14 претендентів. Депутат тоді Верба навіть не думала, що з 14 хтось подивиться на це прізвище і поставить галочку. Ну ви поставили, раз більшості обрали. Значить, довірили, тому я дозволила собі висловлювати думку громади і прийняла рішення про звернення до президента. І пояснила людям, що це було не одне звернення, а не один варіант, а було три альтернативні варіанти звернення до президента. Ну персонально кажу я, дійсно, персонально я, і не боюся цього, я вкладала в слова вжити рішучих заходів введення президентом надзвичайного стану. Бо вже було нікуди терпіти далі. А дивіться, що оце терпіння до чого привело. Війна, страшна війна, що ми в себе в місті маленькому боїмося. Що ми боїмося за діточок, онуків, які в Одесу вже їздять на навчання. А ті, що поїхали до Києва, то кожен день серце здригається. А вони ж таки лізуть у ті гарячі точки. Подивитися їм хочеться. Ну то батьки вирішать питання з ними, з тими, що там влазять по тим гарячим точкам і дозволяють собі ризикувати життям, невідомо за що і про що. Тому, вибачте, я як і людина вклала у ці слова вжити рішучих заходів саме введення надзвичайного стану. Бо це вже дійсно страх, що робиться в державі. Ну і потім оці слова, що я це не підписувала, я тоді зрозуміла, що був один текст, потім собі зібрали підписи на окремих листках. Хто там знає, що підписує? Тоді зробили текст, який потрібно. І причепили, тільки написавши депутату Вербі. А в першому тексті взагалі не було прізвищ. Депутатам, що таке депутатам? Взагалі, хто там себе відчуває, скажімо, причетним до цього, чи не відчуває, таке діло. Ну, однак, не всі депутати одержали такі звернення. Тому я почала розмовляти з тими заступниками, чи з тим заступником, який підписався під цим зверненням. І ви зрозумієте, ви колего, це я зараз і говорю своєму колезі, директору 4-ї школи. Я йому не говорила в очі, але ось зараз раз виступаю з трибуни, то говорю і йому звертаюся до нього. Зрозумійте, колего, що нас з вами, оця влада, сьогоднішня влада в місті нашому, взяла на роботу, наняла на роботу. Тобто ви теж уже як представник влади, директор, заступники, ми представники влади цієї, а працівники бюджетної сфери, всі працівники, вибачте, оця нас сьогодні громада годує, дає нам кошти, для, ми заробляємо кошти цієї громади. Як ми можемо самі на себе, ну вроді ми відмежовуємось, це не я, а от інші депутати оце роблять. Ми працівники цієї влади, ми. Жителі цього міста, ми всі у відповіді за те, що десь діється в державі. Ну в нашому маленькій державі нашій, в нашому місті не допустимо оцих вакханалій. Це не є нормально, коли дійсно депутат, який відповідає за законність, сьогодні очолює ці майдани наші. Кому вони потрібні, ці майдани? А якщо під тими масками, де наші діти, учні, знаходяться, як ми це можемо побачити і знати? Тому ми на своїй комісії думали запропонувати вам рішення, що взагалі заборонити використання оцих масок. Но нас поправили ті, що більше в законах розбираються, що це на державному рівні не заборонено, тому навіть тут прийняти такого закону не можемо. Но ми, як батьки, можемо своїм дітям це заборонити. І сказати і дітям, і батькам, і так далі. Не допускаємо цього, інакше прийде страшнюча біда і на нашу Южницьку землю. Бережімо мир. Ми всі за мир. Ми працюємо і хочемо, щоб інші працювали. І щоб гроші поступали в казну і було життя в цій державі. Дякую. Євгеній Ніколаївич, ви хотіли щось сказати? Передумав, я просто єдине хочу проінформувати, що сьогодні в області дуже було состояться підведення того по результатам ліквідації з цієї аварії. Ви знаєте, що це Біляївський, Резинянський, Камінтернівський, Южний. Так от, по оцінці спеціалістів, які приїжджали сюди по ночам, в ліце начальника МЧС, представителя міністерства, замгубернатора, роботи по ліквідації, много було
моє личне мнение, що многое было, может быть, и не сделано, это моя личная оценка. Но по результатам работ по ликвидации Южный выглядит в самом лучшем свете. И я в первую очередь хочу сказать спасибо депутатам здесь присутствующему Чугуннику и Шесту, потому что была такая ситуация, никто за меня не знает, у нас город замерзал. И вот благодаря тому, что в 10 часов это выявилось, и до 4 часов, в том числе эти два депутата, сделали все возможное, чтобы 8 домов в этом нашем городе не замерзли. Им спасибо за эту работу, спасибо этим коллективам. Как? Мы же голову поопускали, Евгений Николаевич. А кто ж, до речи, тюрьмы? Положи, Горин, будь ласка. Много здесь было слов сказано про наш Южинский Майдан. И я хочу немножечко поправить, и вот я вот записывал свои реплики, которые в эту сторону были сказаны. Давайте вернемся к тому обращению к президенту, которое было принято на прошлом заседании, почему и не все получили, так понимаю, звернення от наших мешканцев, которые подписались под обращением членам партии, которые сегодня присутствовали. Не все, все. Потому что не все присутствовали туда. И я просто объясню, вот сегодня Ольга Владимировна говорила, что вы именно... Ольга Васильевна, я прошу прощения. Что именно вы за чрезвычайное положение, по проведению чрезвычайного положения. Я хочу немножко пояснить, что такое введение чрезвычайного положения. Это обмежение пересувания, это нет интернета, это нет телевидения, это обыски, это аресты и так далее и тому подобное. И смотрите, я хочу пояснить, на каком этапе тогда мы была одна ситуация, на сегодняшний день уже другая ситуация. Но я хочу вернуться не в историю, а просто объяснить, с чего это все началось. Я думаю, что вы все прекрасно знаете, вы все взрослые люди, и все, я думаю, читаете и газеты, читаете, смотрите интернет и смотрите телевизор. Вот. Все это можно было весь этот беспредел остановить 30 числа, 30 ноября. Я говорю про 30 ноября, когда действительно были побиты и журналисты, и молодежь, которая находилась на Майдане. Понимаете, вот поймите просто правильно, то есть это эскалация этого конфликта просто кому-то выгодна. Выгодна, которая ситуация действительно нагнетается, и мы уже приходим к той ситуации, в которой мы сегодня стоим на пороге гражданской войны. Я вам честно скажу, мое личное мнение против гражданской войны, я против крови, против кровопролития. И как бы вы там ни говорили, Южинский Майдан, что мы делаем, там про маски говорили. У меня вопросы, да, вот вчера, наверное, знаете, что творилось в Одессе, да? Что это были за молодчики, которые были действительно в кассе, которые были с глубинами? Я понимаю, но... Давайте отвечать за наш город, Александр Васильевич. Что мы будем про Одессу, может, не обосновывание городского совета Одессы, города Южного. Я вам скажу следующее, что если есть мирное собрание, а у нас, я подчеркиваю, что мирное собрание, то никаких провокаций к нам подходят сотрудники милиции, я не вижу, здесь присутствуют или нет, то есть никогда никаких не было претензий. Я могу опять же спросить, есть там претензии или нет. Ребята подходят, претензий к нам нет. Да, если есть, пусть об этом скажут. Говорим про маски, конкретный случай. Возьмем. Дальше. По поводу дозвела, давайте мы скажем по-другому. Я имею право встречаться с людьми. Имею право. Я имею право встречаться с людьми на улице. Давайте назовем это прием депутата Александра Васильевича Горина. Значит, будет, значит, называться так. Вот. Если есть такая претензия, я понимаю, что мы, значит, ну, сделаем юридическую, как бы, вот такую. Я хочу еще коротко, ну все говорили много, то есть я думаю, что... Нет, ну у вас есть регламент, у вас еще 3 минуты есть. У меня еще есть 3 минуты. Я еще раз хочу подчеркнуть небольшое обращение от наших людей, которые стоят на Майдане. Мы активисты Майдана города Южный. С самого первого дня отстаиваем мирное решение противостояния между Майданом и властью. Мы и дальше будем отстаивать мирный вариант исхода событий, я подчеркиваю. Мы осуждаем силовой вариант, просим обе стороны прекратить эскалацию конфликта для недопущения жертв с обеих сторон. Отстаиваем мирные демократические методы борьбы через переговоры и консультации. Также обращаемся ко всем органам власти на местах и по всей Украине способствовать мирному решению конфликта. Будьте гарантами Конституции на местах для тех, кто вас избирал. Сотрудники силовых структур, не нарушайте присягу, соблюдайте статью 60 Конституции Украины. На совести власти, отдавшей приказ за кровавый разгон демонстрантов, кровь, слезы и горе наших матерей. Заведомо планируются спецоперации, где руководители силовых структур знают о высокой вероятности значительных жертв с обеих сторон.
Весь мир встревожен и задается вопросом, на что еще способен пойти правящий режим Януковича. Уважаемые депутаты, призываем вас не сеять вражду между людьми и перестать быть пособниками или сотворением кровавого режима. Вот такое вот обращение от нашего Южинского Майдана. Вот, поэтому... Ты в масках не ходишь? Я тоже не хожу в масках. Почему и люди, которые у нас находятся на Майдане, они тоже не находятся, тоже не ходят. Но вы допустили на своем митинге. Все, спасибо. Спасибо. Так нет, ну я, хоть все, да ну ничего не, ну что на. Избиратели в масках пришли. Да, на встречу.